Дьол дьоҕус ытыспытыгар, дьол илиибит эрчимигэр, дьол сүрэхпит үтүөтүгэр, дьол мааны майгыбытыгар. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ. Саҥа дьыл буолара баара-суоҕа уон эрэ хонук хаалла. Онон дьэ үөрэ-көтө бу нэдиэлэни көрсүөххэйиҥ. Ото бүгүн халлааммыт тымныйбыт. Бүгүн тутатына этэбит, бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор үөрэнэ барбаттар. Актированнай күн биллэрилиннэ. Аха, үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр саҥа күн биэрине саҕалыыбыт ытааччылар Пелагея Буртахова уонна Джулус Иванов. Бүгүн ахсынньы хүрбэ биирис күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэлинник, саҥа үлэ-үөрэх күнэ, олортон бэһис кылааскалы үөрэммэттэр оҕолор. Оннук. Дьэ, уоннаттан күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги халлаан туругун эһиэхэ улуустарынан билиһиннэриэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан 31 4 8, күнүһүн 37 4 7 градус тымныы. Илин эҥэр 4 3 4 5, күнүһүн 4 2 4 6 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 17 хүрбэ 2, күнүһүн 16 хүрбэ 2. Бүлүү бөлөх улуустарга 36 4 күнүһүн 37 4 2 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 6 чаас туругунан 4 1, 4 5, күнүһүн 4 2, 4 6 градус. Арҕаа улуустарга хүрбэ 1, хүрбэ 4, күнүһүн хүрбэ, хүрбэ 5 градус тымныы буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарга 39, 4 5, күнүһүн 4, 4 5. Дьааҥыга 36, 5, күнүһүн 37, 5 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 34 3, күнүһүн хүрбэ 7, 4 1 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чаас туругунан 4-6 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаардыа, туманнаах уонна кыра тыаллаах күнүһүн 4-4 градус тымныы. Дьити курдук чэбдик салгыннаах эмиэ тымныы үтүө сарсыарда үүннэ, үөрэ-көтө уһуктуҥ, биһиги биэриибитин сэргээн бука бар көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ото күндү көрөөччү, эн садыаххар дьол диэн тугуй? Сорох дьон этэллэр, дьол диэн оттон киһи олоҕун бу орто кэмигэр кэлэн киһи толкуйданар диэн этэллэр дии, мин дьоллоох эбиппин дуо диэн. Оттон сорохтор этэллэр, холобур, сайа эппитэ баар дии, дьол диэн дорҕоонуҥ кылгаһын курдук эмиэ кылгас диэн. Бу буола турар кэмҥэ холобур дьол диэн буолуон сөп диэн. Дии маныаха эһиги хайдах өйдүүгүтүй, бэйэҕит өйдөбүлгүтүн ыытыҥ. Дьол диэн эн анааҕар көрөөччү тугуй? Салгыы республика сүрүн сонун болҕойун. Үтүө хассарынан сонун истэҕит студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бүгүҥҥэттэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эбии төлөбүрү ыытан саҕалыахтара. Бу туһунан Пенсионнай фонда Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Георгий Степанов иһитиннэрдэ. Маныаха өскөтүн төрөппүттэр бу иннинэ госуслуга нөҥүө эбии төлөбүрү ылбыт буоллахтарына, саҥаттан сайаапка суруйбаттар. Бааннарын счета уларыйбыт эрэ буоллаҕына, сайаапка ыыталлара ирдэниэ. Маны сэргэ, өйдүөх тустааххыт бу көмө харчы атын социальнай төлөбүрдэргэ сыһыана суох, онон аҕыһыгар диэри саастаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ барыларыгар көрүллүө. Ол иһигэр оҕо ииттэн олорор опекуннарга уонна попечителлэргэ эмиэ. Биһиги бу хайбылыанньаны ылабыт бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан кулун тутар 31 күнүгэр дылы. Бу төлөбүр саҥа да дьыл кэннититтэн төрөөбүт оҕолор, бу кулун тутар 31 күнүгэр дылы төрөөбүт оҕолор бу балар эмиэ ылыахтара. Пандемия кэмигэр биһи барытын эрдэ суруттарыынан дьону приемна олоробут. Ол эрэн бу президент укааһынан сайабылыанньаны биһиги тутатына кэлбит дьонтон ылабыт. Туох даҕаны эрдэ суруттарыыта суох. Мин бэйэм икки оҕолоохпун. Улахан уолум үһүн туолар сылдьар, кырам үс ыйдаах. Оттон бу ыарахан сылга инник көмө кэлэрэ үрдээх үчүгэй. Бу хайын эмиэ ылбыппыт. Онтон бу хаҥа дьылгылы кэллэ эмиэ бит буолуо. Саха сирин 11 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо коронавирустан босхо эми ылбыт, тустаах программанан билигин ыалдьыбыт эрэ дьон туһанар. Ол курдук, эрдэ ыалдьыбыт дьон эмкэ ороскуотун толуйуу көрүллүбэт. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын миниистирэ Елена Борисова иһитиннэрдэ. Билиҥҥи туругунан коронавирустаабыт дьону эмтииргэ 126 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт, онтон 36 аҥар мөлүйүөн солкуобай федеральнай бюджеттэн. Коронавирустаан баран үтүөрбүт Дьокуускай оскуолаларын үөрэнээччилэрин Сосновый бор чэбдигирдэр санаторийга ыҥыраллар. Сарсыҥҥаттан саҕаланыахтаах иккис очнай сменаҕа суруйтарыы түмүктэнэн эрэр, сүүмэрдэммит аҕыс оҕо 14 хонук устата буор босхо доруобуйаларын көннөрүнүөхтэрэ. Чуолаан тыынар органнары чөлүгэр түһэрэргэ анал программалар оҥоһулуннулар. Маны таһынан кислородная терапия, кинезиотерапия уонна атын чэбдигирдэр процедуралар баар буолуохтара. Саха сиригэр тумууну утары быһыыны туруоруу түмүктэннэ, вакцинаны Саха сирин 60% олохтооҕо ылла. Быйылгы быһыыны туруоруу тумулааччы ахсаанын аччатта. Оҕолор ыалдьыылара аҕыйаабыт, урукку сылларга бу кэмҥэ тумууттан карантин биллэриллээччи. Якут Опторг уонна Туймаада Агроснаб бөдөҥ компаниялар холбоһууларын түмүгэр хоту уонна Арктика улуустарыгар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатыгар уонна социальнай суолталаах табаардарга сыана түһүөхтээх. Бу туһунан республика парламеныгар правительство чааһын кэмигэр вице-премьер Михаил Никифоров иһитиннэрдэ. Маннык уларыта тутуу сүрүн сыала сыл ахсын транспорт сырыытыгар кыһалҕалары көрсөр, ыраах сытар хотугу улуустарга удамыр сыаналаах табаары аһы-үөлү кэмигэр тиксэрии. Оттон норуот депутаттара хас биирдии уһук хоту уонна Арктика улууһун нэһилиэнньэлээх пууннарыгар олоххо-дьаһахха наадалаах сүрүн табаардарга цифровой мониториннааһыны киллэриэххэ диэн этии көтөхтүлэр. Саха сиригэр ахсынньы 31 күнэ үлэ күнүнэн биллэрилиннэ. Үлэ министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, сыл бүтэһик күнүгэр үлэ бириэмэтэ биир чааһынан кылгаан биэриэ. Оттон Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар кэмнэригэр бээтиниссэттэн, ол эбэтэр тохсунньу маҥнайгы күнүттэн уон хонук устата сынньаныахпыт. Россия үрдүнэн тохсунньу бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс уонна ахсыс күннэрэ Саҥа дьыллааҕы каникулунан биллэриллибитэ. Онтон сэттискэ Ороһооспо бырааһынньыга тохсус уонна онус чыһыла субуотаҕа баскыһынньаҕа сөп түбэһэллэр. Онон эһиилги бастакы үлэ күнэ бэнидиэнньик күн уон биирискэ таба тайанна. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Өссө элбэх сонуну эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Онтон бүгүн ахсынньы хүрбэ биирис күнэ сулустар тугу кэпсииллэрий? Бу күн мээнэ саҥарбат, тыллаһар ордук эбит. Уонна наадата суох. Ол оннугар хаҥарбаккыт ордук. Онтон итиэннэ бу күн албынныыр куһаҕан, хэп, уонна бу бэдиэлик күн депрессияттан, куһаҕан санаалартан өрүһүйэргэ көмөлөһөр күн. Күннээҕи дьылынан дьарыктанын диэн Сулустар сүбэлииллэр, онтон бэлиэлэринэн туох дииллэрий бу күн салгыы көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир кэллиэгэлэриҥ эн көрдүһүгэр аккаастыахтара. Онон күннэтэ алтыһар дьоҥҥун кытта сыһыан мөлтөөбүт. Сыл устата туох ситиһиилээххиний, ону ыраҥалаан көр. Нэдиэлэ бүтүүтэ үөрүүлээх бырааһынньыкка ыҥырыллыаҕыҥ. Оҕус. Бу нэдиэлэҕэ романтикалаах эбэтэр дьалыбый көрсүһүү күүтэр. Бу көрсүһүү кэнэҕэски олоххор суолталаах буолуон сөп. Аны туран урут истиҥник алтыһа сылдьыбыт киһигин кытта сибээс саҥаттан үөскээр гыммыт. Туох эмэ кыһалҕа үөскүүр түгэнигэр бэйэҥ күүскэр эрэн, кимтэн да көмө көрдөөмө. Игирэлэр. Саҥа эбээһинэс сүктэриллибит, дьыала-куолу элбээбит, санааҕын үллэстэр киһиҥ аттыгар суох буоллаҕына, ону аһыы утахха көрдөөмө. Иллэҥ бириэмэҕин оҕолоргун, аймах-билэ дьоҥҥун кытта атаар. Рак. Сыралаах үлэҥ түмүгэ көстүөҕэ, биисинэстээх дьон олорон хаалымаҥ, киирэн-тахсан кэпсэтэн иһиҥ, дохуот курулаччы киирэригэр өйү-санааны түмүөххэ наада. Хахай. Билигин туох баар күүһү үлэҕэ аныырыҥ ордук. Үп-харчы кэккэтин хаҥатыахха наада, салайааччыҥ эн аадырыскар суолталаах тылы-өһү этэн, санаан көтөҕүллүөҕэ. Кыыс, эмискэ инники былааҥҥын эргиччи уларытан кэбиһиэххин сөп. Үлэҕэр саҥа кэллиэгэлэммиккин, киниэхэ интэриэс үөскээбит курдук, үпкүн былаанныы үөрэн, мээнэ ыһа-тоҕо туттума. Ыйааһын. Биир санаалаах, толкуйдаах дьон тоҕо уруһа мустубуккут? Олоҕун саҥа үктэлгэ тахсыбыт. Уларыйыы-тэлэрийии бөҕө, өрөбүллэргэ чугас доҕотторгун кытта алтыс, аймахтаргар ыалдьытта, дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ буол, диэн сүбэлииллэр. Скорпион, кыра оҕо курдук хаппырыыстанаҥ бүтүҥ, дьиэ кэргэн тутаах киһитэ буоларгын умнума, дьахталлар эр дьон болҕомтотун тардар туһуттан бэйэ бодотун көрүнэ сылдьыаххытын наада. Охчут, дьиэҕэ уонна үлэҕэ лиидэргин, ол эрэн наһаа барданнаама, тапталлааҕын сылаппат буоллаҕына сыһыаҥҥа саҥа сүүрээн киирэригэр бириэмэ уолдьаспыт, үп чааһыгар табыгастаах кэмнэр. Чубуку, Өр кэмҥэ ылсан үлэлээбит дьыалаҥ силигин ситиэҕэ, маны таһынан бырастыы көрдөһөр түгэн баар буолуо. Чугас киһигин кытта өйдөһүөххүт, кими да кытта этиспэккэ сылдьыҥ. Күрүлгэн, наһаа бэйэмсэх буолума, тулалыыр дьоҥҥор эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, саҥа малы-салы атлаһарга ситиһии күүтэр, үлэттэн сылайбытыҥ биллэр. Балыктар, сымыйа сураҕы-садьыгы итэҕэйимэ, интернет ситиминэн аһара үлүһүйүмэ, бу күннэргэ сынньалаҥ соҕустук атаарарын наада. Сөбүлүүр идэҕинэн дьарыктан, истиҥ доҕотторгун кытта алтыс. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарсыардан санатабыт бүгүн бастыы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор оскуолаҕа үөрэнэ барбаттар. Оттон билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Ол курдук, норуоттар икки ардыларынааҕы телевизионнай конкурс «Тюрковедение 2020» диэн Саха сириттэн ырыаһыт Умсуура 23 нүөмэринэн кытынна. Куоластааһын түмүгүнэн биһиги ырыаһыппыт иккис миэстэ буолла. Салгыы сирэ-уота суох үүннэрии системата бу иһиккэ үүнээйини үүннэриэххэ сөп. Иһит иһигэр уу кутуллар уонна ордук көрүүгэ харайыыга наадыйбат силистээх-мутуктаах үүнээйи үүнэр. Бу бырайыак олоххо киллэриигэ 3 мөлүйүөн доллары эрэйэр, дьон бу систиэмэни олус биһирээбитин биллэрэр. Дом-2 реалити-шоу сабылларын туһунан ТНТ телеканал иһитиннэрэр. Дом-2 2016 сыллаахтан күн бүгүнүгэр диэри көстө турбута. Бырайыак бүтэһик таһаарыыта бу ый бүтүүтэ көстүөҕэ. Бырайыак оннутугар стендап диэн күлүүлээх биэриилэри бэлэмнии сылдьаллар. Соннарбыт Сонуннарбыт ити курдуктар биэрибитин салгыыбыт. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит оттон дьэ көхтөөх олох уһун үйэ диэн дьэ региональнай программа туһунан билигин биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит олус интэриэһинэй буолуоҕа, онон болҕойоҥҥут көрүҥ. Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыытын министрин бастакы солбуйааччыта Иван Алексеев биһиэхэ манна кэлэн олорор. Иван Иванович үтүө сарда. Үтүө сарданан. Дьэ, бу программа туһунан баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр сиһилии кэпсээнэ. Аты бу программа туһунан кэпсээтэххэ, ити урут билэрги курдук биһиэхэ наар олох уһунун уһатарга диэн сыал задача турааччы дии. Билигин буллаҕына былырыыҥҥаттан 2019 сылтан дойду президена уонна республика Ил Дархана биһиэхэ атын сорудахтар олороллор. Ол аата көхтөөх, эрчимнээх олох уһуохтаах диэн. Ол аҕа саастаах киһи сааһа уһаатаҕына кини ыалдьыбакка, оҕото хаалбакка итинник олоруохтаах диэн, ол аата кини көхтөөх, эрчимнээх олохтоох буолуохтаах диэн оннук сыал-сорудах биһиэхэ билигин турар. Саастаах киһи диэн хас саастаах буолар? Холобур, ааспыкка биһиги эдэр ыччат киэн 35 саастарыгар диэри уһуо диэн эппиппит, оттон дьэ саастаах киһи диэн хас саастаах киһини ааттыыбыт? Эти биһи региональнай программабытыгар биһи биэһин биэстэн аҕа саастаах дьону ааҕабыт. Биэһин биэстэн ааҕаҕыт. Аха. Дьэ, оттон бу кинилэр олохторун тупсалла олохторо тупсарын туһугар туох үлэ ыытыллыаҕай, ханнык хайысхаларынан? Биһи ити программа, региональный программаны былырыын ахсынньы ыйга ылбыппыт, 2019 сылга. Эне уопсайынан маннык кылгастык эттэххэ алта хайысха бар. Вот икки хайысха здоровье харыстабылын министерствота иккиэнэ, бастакыта профилактика өттө, иккиһинэн буоллааны здоровьены харыстыырга медосмотр ыытарга диэн. Оттон киһи кырдьан истэҕинэ доруобуйатыныгар болҕомтотун улаханнык ууруохтаах. Ол иһин икки хайысха доруобуйа харыстабылын өттүгэр. Биир буолла пиһи, үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын хайысхата, ол аата пиһи социальнай үлэбитин күүһүрдүөхтээхпит. Үһүс хайысха спорт өттө, спорт, физическая культура, төрдүс культура, бэһис культура, алтыс былааны үөрэх уонна эти туох интернет игин хайысхатын өттүн хайыннарар туһугар. Эти алтыс холоро билин олох туох буолла болҕомтобутун күүскэ уруохпутун наада. Быйыл 2020 сылга Аты бэйэҕэ билэргэ курдук туох условия арыйылларыйан барыта дистанционнай онлайн буолан эрэр интернет нөҥүө. Ол иһин аҕам саастаах дьону пиһи интернекка үөрэтэн хайдах туһанарга компьютерынан туһанарга ини барытын үөрэтиэхтээхпит. Манаттан истилэр онуттан чахчы билигин дьаҥ кэмэ буолан 65 саастарыттан үһээ дьон үлэлэригэр кэлбэттэр даҕаны дьиэлэригэр олоруохтаахтар диэн дии харыстабыл быһыытынан оччотугар кинилэр хайдах дьарыктаналлары хантан билэннэр бу спорт эйгэтигэр киирэллэри духайыыллары маны баһаалыста бигэргэтэн өйдөтөн этиэххэ эрэ. Аты теттүөреттэххэ кыдьык былырыын пиһи ахсынньы ыйыгар ити программаны ыларбытыгар атын условията буолла. Блин, условияларыттан, но блин мин санаатахпына пиһи өпкө кымыппыт. Эти программа киирэн, атын хайысхата барта блин онлайн барар була. Хин бир киһи биһик дьону муспаппыт, хаябаппыт, ханна дааны ыҥырбаппыт дааны хыдьаппыт. Ол иһин барыта марын эппитим курдук ити интернет нөҥө. Интернет нөҥө ону онлайн семинардар буолаллар. Биһиэхэ республикабытыгар олох күүскэ үһүс көлүөнэ школа диэн общественная организация үлэлиир. Быйыл кинилэр 13 улууска бааллар. Уонна 6 тыһыынчаттан тахха киһини үөрэттилэр бэйэлэрин площадкаларыгар. Ол интернет нөҥүө. Уонна быйыл ити пиһи программабыт хайдах бара турар диэн улахан семинар ыыппыппыт күһүн. Онно тыһыынчаттан тахха киһи кыттыбыттара республика үрдүнэн. Ол аата бу ким кыттыан баҕарар уонна хатаан интернетка холбонор ин дьоннор бары күүскэ кытталлар. Ата бахаарскаларга көрөбүт. Бурукку кэм быһылаахчы холобура ти иистэнэ олороллоро, сыаҥкаҕа онньуу сылдьаллара кэнсиэрдэргэ. Үһүс көлүөнэ диэн манна үлэ бөҕөтө ыытыллааччы дии. Аны туран буоллаҕына, урут оскуолаҕа үөрэнэ сырыттаххына, били оскуоланы бүтэрбит дьон хүрбэ, хүрбэлэриттэн ааспыт дьоннор олох оо дьэ хааһырбыттар диэн киһи көрөр буолар этэ. Онтон билигин дьэ баран истэххинэ билигин хадара эдэримсийии барда дуу диэн көрөбүт. Холобур уруккуну кытта тэҥнээн көрдөхпүт тус мин бэйэм санаабар оннук курдук. Холобур хаастара даҕаны үйэлэрэ даҕаны уһаата быһылаах дуу сыыһабын дуу. Оттон олох олору орто кээмэй буолла. Республика үрдүнэн былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн 72 хааска тиийбитэ. Онтон ити көхтөөх эрчимнээх олох диэн, ол аата активный долголетие 61 саас быйылгы сыл түмүгүнэн прогноз быһыытынан буолуохтаах. Ол аата пиһи олохпут уһаан иһэр. Уонна ити олох уһууругар пиһи программабыт биэһин биэстэн диэн именно биэһин биэстэртэн дьон уже ханаан барыахтаахтар бу сааспыт аҕам ааска кэллибит. Ол иһин киһи эмиэ көхтөөхтүк, эрчимнээхтик олоруохтаахпыт диэн. Себото Иван Иванович бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт дьол диэн сөп. Хайаан даҕаны биһиги бу дьоҥҥо үбүлүөйгэ буоллун, бырааһынньыктарга буоллун, эбэтэр төрөөбүт күннээх киһиэхэ дьолу-хоргуну баҕарабыт диэн этэбит дии. Онто эн ханыаххар, дьэ бу оруобуна кэпсэтии тематыгар хадары сөп түбэһиннэрэн курдук. Дьол диэн эн ханыаххар тугуй? Дьол диэн киһи такой дата Дьол диэн киһи бэйэтэ доруобай буолуон наада. Бэйэтин дьиэ кэргэнэ, аймахтара, чугас дьоно бары доруобай уонна этэҥҥэ буоллахтарына киһи дьоллоох диэн бэйэтин сананан сөп. Мин саныыбын. Хас сааһыгар киһи дьоллоохпун диэн билэри? Эн саныаххар. Мин холобур буолароммун дьоллоохпун диэн этэбин дуу, эбэтэр хас эрэ сааһын туолбут киһи этэр дуу, хайдаҕай такуйдаан көрдөххүнэ? Такуйдаан көрдөххө, киһи хаан баар этиэн сөп буола дьоллоохпун диэн. Кыра оҕо сылдьан киһи такуйдаабат да буолла. Туох да проблема суох, үөрэ-көтө сылдьаҕын аанньу дьоллоох курдук сылдьар буолла. Онтон улаатан истэххинэ проблема баар буолар, үөрэнэҕин, үлэлиигин, дьиэ кэргэн буолан, оҕолоргор болҕомто ууруоххун наада. Онтон ол онно эмиэ киһи холура этэҥҥэ буоллаххына дьоллоохпун диир буолар, уже осознанно этэр буолар. Оннук. Оннотон түмүккэ этиэххэ, холобур, бу региональнай программаны кытта хантан билсиэхтэрин хөбүү ити онлайн ханна билсэллэрий? Онлайн пиэхэ туспа сайт бар. Эти активный долголетие киэнэ. Ону маннык поисковикка хоруйдахха таххан кэлэр. Уонна пиэхэ улуус аайы социальнай салалталар бааллар дии. Управление социальной защиты. Кинилэр эмиэ ити программаҕа күүскэ үлэлииллэр. Уонна мин көрдөһүм этэ бу маннык туһанан улуус баһылыктарыттан олору маарын эппитим диэти үһүс көлүөнэ оскуолалара 13 эрэ улууска бааллар. Онон улуустар эмиэ үлэлээннэр общественной организацияны өйөөн бэйэлэригэр эмиэ астынар курдук. Инник үһүс көлүөнэ оскуола филиаллара. Сәбдьэ махтанабыт Иван Иванович баһастарда кэлэн биһиэхэ туһааннаах иһитиннэриини биэрбиккэр, онуттан кэлэн иһэр хаҥа дьылынан хаҥа дьылбыт буолар баара хуоҕа уон хонук хаалла. Эйиэхэ эмиэ дьиэ кэргэҥҥэр доруобуйаны, бары үчүгэй уонна бу курдук оттон үлэҕитин күүскэ ыыта тураргытыгар махтал. Махтал. Кэлэн иһэр саҥа дьылына. Махтал. Күнүн ситиилээх буолун. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибитин салгыыбыт. Алыптаах кэрэ остуоруйа чугаһыыр. Ол аайы күнтэн күн саҥа күнү уруйдуу хас ыал дьиэтин аайы саҥа дьыл тыына киирдэр киирэр. Көрүөхтэн эрэйкэ соҥоһуктар ийэлэр, аҕалар, оҕолор көмүс тарбахтарыттан айыллан иһэллэр. Кэлиҥҥи сылларга ордук илии оҥоһуга сайдар, араас эҥин дьикти оҥоһуллар. Дьокуускайга Хотугу сулустар оҕо уһуйааныгар Саҥа дьыл быыстапка туруорулунна. Манна бааллар остуоруйа алыбын көрдөрөр эриэккис оҥоһуктар. Көрүн сэргээн идиэтэ ылын, дьиэтин-уоккутун симээн, дууһаҕытын уоскутун. Дьэ, ити курдук олус бэт интэриэһинэй Саҥа дьыллааҕы сюжеты көрдүбүт. Онтон оҥоһуктары дии. Оҥоһуктары көрдүбүт. Аны Саҥа дьылбыт буолара өссө биирдэ баара хуоҕа уон эрэ хонук хаалла төһө бэлэмҥитий? Оннуттан Саҥа дьыллаа кэмҥэ дьулус. Урут урут уруккуттан оҕо эрдэхпититтэн голубой огонек диэни көрөөччүбүт. Оттон сахалыы күөх уот диэн буолар буоллаа дии. Биһиэхэ телевидениебытыгар 35 чыһылаах көстөр да дьулус. Көстөр бөҕө буллаҕа дии биллэн турар. Ол эрэ буолбакка өссө Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга били киһи этэргэ аһыы-аһыы сынньанар. Онон бу Саҥа дьылга биһиги компаниябыт олус элбэх биэриилэри бэлэмниир эһиэхэ. Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ күлүү күннэр диэн көр-күлүү биэриитэ эһигини сэргэхситиэҕэ итиэннэ Георгий Белоусов саха биллэр дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыаҕа. Уонна бу саҥа дьыллааҕы киэһэни, күннэри биһиги ханаалбытын кытта бииргэ таарын диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Аха, ол курдук оттон 12-ни көстөргүтүгэр хайаан даҕаны Саха национальнай көтөр компанияны холбооруҥ, онно дьэ күөх уот диэн биэриигэ эһиги сөбүлүүр ырыаһыттаргытын хайаан даҕаны көрүөхпүт. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбит. Сэ, билигин оттон салгыы барабыт. Бүгүн дьэ халлааммыт, өссө тымныйбыт диэн буолла. Бүгүн хассыарда хас диэтибитий? Бүгүн хассыарда түөрдэн алты градус тымныы киин куоракка. Онтон бу тымныыбыт полюһугар Өймөкөөҥҥө дьэ хайдах эбитий? Онон биһиги Өймөкөөҥҥө билигин баар буолабыт. Өймөкөөҥҥө холбонобут. Тымныы полюһа культура дьиэтин художественнай салайааччыта Айар Старков бу Өймөкөөн сонуннарын биһиэхэ сырдатыаҕа. Айар Старковка биһиги эрийэн тиийдибит, скайпка барбыт. Үтүө сарда. Дьылыс гея үтүө Аха, дьэ, кэпсээҥҥин кэпсээн саҕала туох хонун Өймөкөөҥҥө? Антон Өймөкөөҥҥө бүгүн тымныйда. Бастакы кылаастан сэттис кылааска дылы оҕолор үөрэммэтилэр. Бүгүн Өймөкөөҥҥө сорох эринэн бүөһүнчүт, онтон даллара градустары градусниктар көттөрө тураллар. Онотон мин истибиппин эрдэттэн билэр этибит биһи манна Дьулустун кэпсээччибит. Өймөкөөҥҥө өрдөөр хаар түспэтэҕэ кэнники олох хаардаабыта батта дии. Оното билигин тымныыгыт холобур урукку сыллары кытта кэтээн көрдөххүтүнэ хайдаҕай холобур биһиэхэ Дьокуускай куоракка дьэ тымныы буолла дьэ сахабыт сирин тымныытын биллибит диэн үөрэн олоробут. Ото урукку сыллары кытта тэҥнээн көрдөххүнэ билигин Өймөкөөҥҥө хайдаҕый? Хим биир оннук дуу эбэтэр өссө тымныы дуу арыый һымнаабыт дуу? Онтон быйыл кырдьык хаарбыт хойутаан түстэ, ону биһиги ураты кыһын буолар буолла, сылаас кыһын буолара буолуо диэн эрэнэ күүппүппүт даҕаны тымныыбыт баарын син биир биллэрдэ. Урут эмиэ маннык тымныйар этилэрэ. Ол гынан баран быйыл хаарбыт иҥин хойутаан түһэн, кыратык хойутаан тымныйда диэххэ наада. Отон бу эн уус-уран салайааччы буоларын быһыытынан холбура бу саҥа дьыллааҕы программаны ген оттон хайыы үйэ бэлэмниин дьалгы полуодьа бу туһунан баһаалыста кэпсээ. Аһаттан бу туһунан кэпсии буоллаххына бу дьиэҕэ олорор хааччахтаныы кэмигэр биһиэхэ хата түргэн интернет холбонон Биһиги интернет нөҥүө дьоммутун кытта үлэлэһэбит. Өрөбүл аайы хайа туох сонун диэн бэйэбит страницабытыгар аһаҕас эфир оҥоробут. Манна биһиэхэ Өймөкөөммүт биллэр-көстөр дьоно, активистара кэлэннэр ыалдьыттыыллар уонна биһиги подписчиктарбытын кытта кинилэр биэрбит боппуруостарыгар үөрэ-көтө эппиэттииллэр, ырыаһыттарбыт кэлэн бэйэлэрин ырыаларын бэлэх ууналлар. Аны туран үөрүүлээх хонум бар диэн истибитим, интернет киирбит диэн. Бу чахчы этэбин да? Интернет киирэн, түргэн интернет билигин Өймөкөөн бөһүөлэгэр 100% бары туттан олороллор. Үлэбитигэр олуһун диэн чэпчээтэ диэххэ наада. Бу билигин тымныы кэмҥэ оскуола оҕолоро урут үөрэммэккэлэр кинигэ ааҕа-ааҕа дьиэҕэ үлэ оҥостор эбит буоллахтарына, билигин интернетынан син биир үөрэнэллэр, онон киһи көтүппэт. Урут көтүтүү бөҕөтө буолла каникуллааҕар өр сынньанар эбит буоллахпытына, билигин оскуола оҕолоро учууталларын күн аайы көрөллөр. Наһаа үчүгэй дьэ. Айар оттон дьэ биһиги салгыы баран иһэр буоллахпыта бүгүн биһиги дьол туһунан кэпсэтэ олоробут. Сээп куруук дьолу баҕарабыт дьэ бэйэ-бэйэбитигэр. Отон дьол диэн эн ханыаххар тугуй? Антон мин саныахпар дьол диэн бу билиҥҥи бириэмэҕэ Буола билигин турар. Саҥа дьылга хас биирдии киһи дьоллоох буолара буолуо дии саныыбын. Аха. Чугас дьоҥҥор бэлэх уунаҥҥын бу 12 Чааһы тэҥҥэ көрсөҥҥүн, бу аймахтаргын кытта билсэҥҥин, бэйэ-бэйэҕин эҕэрдэлэһэҥҥин, дьол диэн киһиэхэ да кыраттан турдаҕа дии. Ол иһин бу кыра да наада киһи дьоллоох буоларыгар диэхпин баҕарабын. Оннук эсэпкэ эттиҥ айар. Чахчы дьол диэн оттон бу баҕар кылгас кэрчиккэ да туруон сөп. Холобур мин билигин бу тураммын мин дьоллоохпун. Бу эмиэ дьол диэн буолуон сөп буоллаа дии. Дьоллоохпут биһиги саҥа күн биэриини көрөрбүтүгэр, истэрбитигэр. Оннук эмиэ буолуон сөп. Онон айар эйиэхэ биһиги махтанабыт, наһаа үчүгдүк сарсыарда тураҥҥын, иһитиннэриигин кэпсээбиккэр, төһө да тымныы буоллар, эһиги эһиэхэ сылаас сыһыан баар буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун, үчүгэй буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна дьоллоох буол. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Этэҥҥэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Ити курдук биһиги күндү көрөөччүлэрбит тымныы полюһугар Өймөкөөҥҥө биһиги холбоннубут ити курдук отто интернеттара киирэн, интернет түргэн интернет киирэн дьэ ити курдук быһа эпиргэ туох да харгыһа суох таҕыстыбыт. Сеп. Дьэ отто билигин биһиги илдьиттэрбитигэр киириэххэ дьулус. Илдьиттэрбитигэр киирэбит. Эйиэхэ бар Туох диэн суруйалларый? Дьол диэн тугуй күндү көрөөччүлэрбит. Наһаа үчүгэй туох манна кэлбит дьулус көр. Ларинаҕа хайаан даҕаны биһи тириэрдиэхпит. Киһи кыраттан да үөрэр диэн мээнэҕэ эппэттэр дьи. Доброе утро, Ларина. В чем секрет вашей красоты диэбиттэр. Наһаа үчүгэй Ларинаҕа маны этиэхпит. Үөрүө дии. Ол оччо киниэхэ эмиэ кыратык дьол кыымын билэ ааҕыахпыт этэ буоллаа дии. Сэп, салгыы баран иһэбит. Манна Гея дьолу сүтүү сарданнан дьол диэн киһи бэйэтин туруга санаата дии саныыбын. Хас киһи барыта тус туспа дьоллонор. Ким эрэ тугу эмэ ситистэҕинэ дьоллонор, ким эрэ онно наадыйбат диэн этэллэр. Дьол диэн ыал буолуу, оҕолонуу, ийэ-аҕа буолуу, ситиһиилээх олох, үлэлээх, дьиэлээх, харчылаах киһи дьоллоох буолар. Эйэҕэс эҕэрдэ эһиэхэ тиийиэхтин, дьол үөрүү дьиэҕитин толору дьоллоотун, саргылаах сарсыарданан диэбиттэр. Эһиэхэ эмиэ күндү көрөөччү. Кырдьык ото дьол диэн этэргэ ыллык киһи доруобай, бу оҕолоро, чугас дьоно аймахтара доруобай сылдьар буоллахтарына, бу үрдүк дьол. Онон мин харахпар маннык ээ. Киһи били киһиэхэ кып-кыра быычыкаайык наада дии диэн баар дии. Манна оннооҕор күн күүскэ тыктаҕына эбэтэр ханнык эрэ маннык кыһыҥҥы тымныы күн баран иһэҕин дьүшэбата хаара хачыгартан онно оҕо ааһан кэрэ кэмнэрин ханаан ылаҕын. Бу эмиэ дьол. Өскөтүн эн доҕотторгун кытта көрсөҕүн. Бу дьол. Дьиэ кэргэҥҥин кытары киэһэ дьаһалайан элэйэн дьиэҕэр тиийэн чэйдии олороҕун. Бу эмиэ туспа дьоллоох түгэн курдук буолар дии. Дьол диэн эһиги санаатыгар тугуй? Бу туһунан эһиги WhatsApp нүөмэргэ суруйуоххутун сөп. WhatsApp нүөмэрэ экраҥҥытыгар көрөҕүт. Сөп. Онотон сыһыарыы туһунан биһиги этиэхпитин сөп. Билигин үгүс дьон үлэлэригэр, үөрэхтэригэр бараары сылдьар буолуохтаахтар. Маныаха хитэри көрөн испиппит дьэ, дьол туһунан өссө биһиги көрөөччүлэрбит туох санаалаахтара диэн эһиги билбэккэ хаалыаххыт. Оччотугар эһиги дьэ автобускутугар киирэн айаннаан иһэн ду, массыынаҕытыгар баран иһэн ду, биһиги сыһыарыыбытыгар киирэҕит. Сөп. Манна НВК Саха диэн сыһыарыыга холбоноҕут. Бу буор босхо буолар. Мантан эһи төлөпүөҥҥүтүттэн биир да хоккобай ылбат. Уонна өттө баран иһэҥҥит көрөҕүт, ээ бу маннык эбит диэҥҥит сөп. Уонна Утро НВК диэн эмиэ биһиги инстаграмнаахпыт. Аха, онно кирэҥҥит эһиги эмиэ биир бастакыннан бу биһиги биэрбитигэр туох буоларын диэн араас туохтары видеолары, хаарсыкалары көрүөххүтүн сөп анонстары. Аха. Бүгүн уонна күндү көрөөччүлэрбит саҥа клип сүрэхтиэхпит. Ол курдук ким кэлэрий? Санита Ай бүгүн биһиги биэрибитигэр ыалдьыттыаҕа. Онон салгыы ханна даҕаны тэйбэккэ биһигинниин бииргэ буолун. Кылгас тохтобул кэнтэн салгыахпыт. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Ахсынньы 30 күнүгэр НВК Саха аһаҕас эпииригэр Дьол түһүлгэтэ республикатааҕы бырайыак супер бириистэрэ оонньоллор. Уон Тойота массыына. Дьокуускайга 15 сир учаастага, онтон да атын сыаналаах бириистэр. Оонньотууга кыттар Матамир маҕаһыын сертификаттара Дьокуускайга, улуустарга атыланаллар. Саҥа дьылга дьол түһүлгэтэ Эн дьиэҕэр! Новогодние скидки до 60% в ювелирном доме Киерго. Эксклюзивные изделия с бриллиантами только в Киерго. Серебряные игрушки со скидкой 40%. Дарение и получение подарков официальными лицами ставит под угрозу объективность принимаемых решений. Государственный муниципальный служащий не должен получать подарки. Подарки и деньги в том числе могут расцениваться как взятка, что создает условия для возникновения конфликта интересов. салонах «Торнадо» с 19 декабря по 13 января праздничные скидки до 70%. Розыгрыш 100 тысяч рублей. «Торнадо». Сахабыт сайдам дьонун уруу ювелирный компания саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. Саҥа күнэн өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбитин уруйдуубут айхаллыыбыт. Бу күн эһиэхэ ситиһиини аҕаллын, туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истиҥ. Оннук биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Сээп илдьиттэри ааҕан этиэххэйиҥ. Бары өйдөһөн, өйөһөн дьоллоох буолуоххайыҥ. Оннооҕор интернет нөҥүө билэн дьоллоноллор дии диэн манна ханааларын утуйаллар. Этэҥҥэ киһи утуйан турдаҕына эмиэ дьоллоох буолар диэн. Сөбүлэһэҕин? Чахчы оннук эмиэ хепке этэллэр батта диин. Уонна буоллаҕына туох диэбиттэри дьиэ олохтоохторо кэрэ куоластаах Дарья Лаврова куолаһын наһаа сөбүлээн иһиттибит диэн этэллэр. Ити били ырыа киэһэтэ биэрииттэн хайыыллара булуо дии, хуруйаллара булуо. Аха, уонна буоллаҕына бу хүрбэ бэһис чыһылаҕа күндү көрөөччүлэр хонунтан хонун диэн кэпсээн иһэбит. Эһиги сөбүлүүр ырыаһыккыт Сиэйэ уола кэлиэҕэ. Бу Хэттэ чааска бу бээтинсэҕэ Быһа пииргэ. Быһа пииргэ. Ол эбэтэр ахсынньы сүүрбэ бэһис күнүгэр. Уонна манна оһонун ыыппыттар этэ бүгүн буоллаҕына Таатта улууһун төрүттэммит күнэ. Дойдум дьонугар кытаанах доруобуйаны дьолу-хоргуну, дьол диэн төрөөбүт дойду, төрөөбүт дойдуга таптал диэн эмиэ этэллэр эбит. Оннук. Онто санатабыт күнү көрөөччүлэрбитигэр бүгүн Дьокуускай куоракка бастакыттан бэһис кылааска дылы оҕолор үөрэммэттэр. Онтон бу маны этэргэ дылы үөһэ бу экраҥҥытыгар көрөҕөт бу манан. Ди? Онтон Дьулусмин кэнники кэмҥэ дьол диэн тугун манна хайаатым ээ. Билиҥҥи кэмҥэ уонна уопсайынан даҕаны Киһи доруобай һыртаҕына бу дьол диэн. Уонна онтон атын улахан туох да наадата суох. Эн доруобай буоллаххына эн төһө баҕарар үлэлиэххин сөп, үөрэниэххин сөп, илиигинэн атаххын үлэлиэххин сөп. Бу доруобай буолуу мин ханыахпар дьол буолуу. Онон күндү көрөөччүлэрбитит доруобуйаҕытын харыстанын, халыҥнык тана сылдьын, таһырдьа тымныы, итиэннэ таһырдьа тахсаргытыгар бэйэни харыстыыр маасканы уонна илиини сайҕыыр антисептиктары илдьэ сылдьын диэн этэбит. Оннук. Сеп онно то күндү көрөөччүлэрбит сарсыарда ахсынытта биһиги көссөөт даҕаны Дьулустун дежуркабытынан айаннаан кэлэн иһэбит. Дьулус киирэн, бастаан мин олоробун, онтон Дьулус киирэн кэлэр. Дорообо диибит, дорообо. Туох онун? Онун Дьулус туох дигини? Баар. Онунум баар диэн кэпсээн киирэн барар. Онтон биһиги хономмутун эһиэхэ утары уунабыт. Үтүө хассарынан сонун истэҕит студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бүгүҥҥэттэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эбии төлөбүрү ыытан саҕалыахтара. Бу туһунан Пенсионнай фонда Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Георгий Степанов иһитиннэрдэ. Маныаха өскөтүн төрөппүттэр бу иннинэ госуслуга нөҥүө эбии төлөбүрү ылбыт буоллахтарына, саҥаттан сайаапка суруйбаттар. Бааннарын счета уларыйбыт эрэ буоллаҕына, сайаапка ыыталлара ирдэниэ. Маны сэргэ, өйдүөх тустааххыт бу көмө харчы атын социальнай төлөбүрдэргэ сыһыана суох, онон аҕыһыгар диэри саастаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ барыларыгар көрүллүө. Ол иһигэр оҕо ииттэн олорор опекуннарга уонна попечителлэргэ эмиэ. Биһиги бу хайбылыанньаны ылабыт бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан кулун тутар 31 күнүгэр дылы. Бу төлөбүр саҥа да дьыл кэннититтэн төрөөбүт оҕолор, бу кулун тутар 31 күнүгэр дылы төрөөбүт оҕолор бу балар эмиэ ылыахтара. Пандемия кэмигэр биһи барытын эрдэ суруттарыынан дьону приемна олоробут. Ол эрэн бу президент укааһынан сайабылыанньаны биһиги тутатына кэлбит дьонтон ылабыт. Туох даҕаны эрдэ суруттарыыта суох. Мин бэйэм икки оҕолоохпун. Улахан уолум үһүн туолар сылдьар, кырам үс ыйдаах. Оттон бу ыарахан сылга инник көмө кэлэрэ сүрдээх үчүгэй. Бу хайын эмиэ ылбыппыт. Онтон бу хаҥа дьылга дылы кэллэ эмиэ бит буолуо. Саха сирин 11 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо коронавирустан босхо эми ылбыт, тустаах программанан билигин ыалдьыбыт эрэ дьон туһанар. Ол курдук, эрдэ ыалдьыбыт дьон эмкэ ороскуотун толуйуу көрүллүбэт. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын миниистирэ Елена Борисова иһитиннэрдэ. Билиҥҥи туругунан коронавирустаабыт дьону эмтииргэ 126 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт, онтон 36 аҥар мөлүйүөн солкуобай федеральнай бюджеттэн. Коронавирустаан баран үтүөрбүт Дьокуускай оскуолаларын үөрэнээччилэрин Сосновый бор чэбдигирдэр санаторийга ыҥыраллар. Сарсыҥҥаттан саҕаланыахтаах иккис очнай сменаҕа суруйтарыы түмүктэнэн эрэр, сүүмэрдэммит аҕыс оҕо 14 хонук устата буор босхо доруобуйаларын көннөрүнүөхтэрэ. Чуолаан тыынар органнары чөлүгэр түһэрэргэ анал программалар оҥоһулуннулар. Маны таһынан кислородная терапия, кинезиотерапия уонна атын чэбдигирдэр процедуралар баар буолуохтара. Саха сиригэр тумууну утары быһыыны туруоруу түмүктэннэ, вакцинаны Саха сирин 60% олохтооҕо ылла. Быйылгы быһыыны туруоруу тумулааччы ахсаанын аччатта. Оҕолор ыалдьыылара аҕыйаабыт, урукку сылларга бу кэмҥэ тумууттан карантин биллэриллээччи. Якут Опторг уонна Туймаада Агроснаб бөдөҥ компаниялар холбоһууларын түмүгэр хоту уонна Арктика улуустарыгар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатыгар уонна социальнай суолталаах табаардарга сыана түһүөхтээх. Бу туһунан республика парламеныгар правительство чааһын кэмигэр вице-премьер Михаил Никифоров иһитиннэрдэ. Маннык уларыта тутуу сүрүн сыала сыл ахсын транспорт сырыытыгар кыһалҕалары көрсөр, ыраах сытар хотугу улуустарга удамыр сыаналаах табаары аһы-үөлү кэмигэр тиксэрии. Оттон норуот депутаттара хас биирдии уһук хоту уонна Арктика улууһун нэһилиэнньэлээх пууннарыгар олоххо-дьаһахха наадалаах сүрүн табаардарга цифровой мониториннааһыны киллэриэххэ диэн этии көтөхтүлэр. Саха сиригэр ахсынньы 31 күнэ үлэ күнүнэн биллэрилиннэ. Үлэ министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, сыл бүтэһик күнүгэр үлэ бириэмэтэ биир чааһынан кылгаан биэриэ. Оттон Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар кэмнэригэр бээтиниссэттэн, ол эбэтэр тохсунньу маҥнайгы күнүттэн уон хонук устата сынньаныахпыт. Россия үрдүнэн тохсунньу бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс уонна ахсыс күннэрэ Саҥа дьыллааҕы каникулунан биллэриллибитэ. Онтон сэттискэ Ороһооспо бырааһынньыга тохсус уонна онус чыһыла субуотаҕа баскыһынньаҕа сөп түбэһэллэр. Онон эһиилги бастакы үлэ күнэ бэнидиэнньик күн уон биирискэ таба тайанна. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ дьэ манна иһитиннэрии киирбит. Наһаа үчүгэй көрөөччүлэрбит биһигини кытары тэҥҥэ бартын үллэстэн иһэргит баарын биһи кэпсээбиппит дии. Норуоттар икки ардыларынааҕы телевизионнай күрэххэ Тюрковедение 2020 диэн Саха сириттэн ырыаһыт Умсуура сүүрбэ үһүс нүөмэринэн кыттыбыта. Куоластааһын түмүгүнэн биһиги ырыаһыппыт иккис миэстэ буолла диэбиппит. Маныаха илдьит ыыппыттар Маттаҕа да төрөөннөр, маппатахтар талаантан, Чиняновтар дьиэ кэргэн талаан дьоннор эргиччи. Умсулҕаннаах умсуура аатын курдук куолаһа, умсугута угуйар мохсоҕоллуу күүс куолас. Ыаллар мааны кыыстара, икки оҕо ийэтэ, инникитин даҕаны кынаттаныый, кыайыннан диэн Полина Победа бу хоһоону тутатына. Аха, салгыы биһиги кэпсэр темабыт норуот үгэһин тутуһуу, норуот култууратын уонна историятын үйэтитии Фестиваль туһунан бүгүн сарсыарда биһиэхэ республикатааҕы норуот айымньытын генеральнай директора Сергей Семенов ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сардан. Дьэ бастаан үлэҕит хамнаскыт туһунан биһиэхэ сырдатыҥ эрэ. Дьэ бу өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтэ тугунан үлэлии хамныы олорор? Үтүө күндэн өссө төгүл күндү көрөөччүлэр. Бу республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ бу биһиэхэ Саха Республика үрдүнэн 481 уруккунан тэхэ кулууп, училище тэхэ культурно-досуговое учреждение диэн сахалыы культура сынньалаҥ кииннэрэ диэн буолаллар. Олору кытта үлэлиибит ити хас нэһилиэк аайы барыта баар. Оттон тыаҕа улааппыт оҕолор бары билэбит кулууп диэн тугун. Оннук Бу ыарахан кэмнэргэ, конечно, бу биһи биир хаамай итиибит диэн саха сиригэр биир да кулууп хабыллыбакка үлэлии олороллор. Онтон бу кинилэр үлэлэрэ билигин ити 131 законунан иҥин ыарахаттардаах нэһилиэк бэйэтин полномочията киирэн турар. Ол иһин буоллаҕына бу клубтар бэйэлэригэр бэриллибит курдуктар. Ону итини хитимниир бу республикатааҕы народнай дьиэтэ үлэлиир. То есть методическай көмө, практическай көмө, семинардар, повышение квалификации уонна кинилэр бэйэлэрин таһымнарыгар культураҕа сокуоннарын иҥин ыларга көмөлөһөбүт. Оннук үлэ. Дьэ уонна маннык этэ дьэ. Клубтар үлэлэрэ диэн хаамай туоҕа дьэ хаҥа дьыл буоллаҕына кинилэр дьиэ кэргэнин бырааһынньык буолун дьиэ кэргэнин кытта буолбаттар куруук дьэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар батта дии ону холобур билигин ити пандемия диэн наһаа элбэхтэ эттибит дьаҥ кэмигэр билигин эһиги хайдах үлэлии олороҕутуй маны баһаалыста кэпсиирин буолла Онтон билин эттэххэ биһиэхэ билин республика үрдүнэн баара 32 клубпут үлэлии олороллор үлэлээбиттэрин курдук той дьоннор ылан атын клубтар бары оттон билиҥҥи олох сиэринэн бары удаленно үлэлии олоробут. Тут наһаа элбэх онлайн мероприятие ыытабыт. Конкурс бөҕөтө буолла, быйыл хаһан да буолбатаҕына элбэх конкурс ыыттылар. Аһаҕас конкурстар диэн буолаллар. Республика барыта кыттар, оннооҕор Россия регионнартан эмиэ кыттыыны ылбыттара. Онтон бу дьэ норуот үгэһин тутуһуу, норуот култууратын уонна историятын үйэтитии фестиваль туһунан Ол баһаалыста. иннитигэр ити ыйтан кэбиһиим эрэ кулууп тематын хабатаарыйа. Били хаҥа дьыл күн 31 чыһыла 12-ге били дьоннор дьиэ кэргэттэн ылан бараннар танцылыы, представление көрө кулуупка барар буолааччылар деп урукку кэмҥэ. Ото билигин оннук буолбат буолаа. Быйыл хуох, быйыл буолбат. Туох диэн көҥүл биэрдэхтэринэ концерт эбэтэр спектакль биэһэн бырыһыан зрителлээх оҥоруохха сөп. Онтон утренник, улахан дискотека эҥин оҥоһуллубат, онон быйыл бары дьиэбитигэр көстөрбүт буолуо. Оттон дойдубут барытын курдук. Фестивальга көстөххө маннык. Оттон биһиги Ордонмутун дьиэтэ бу фестивалы ааспыт үйэттэн отой отуту сыллартан ыыталлар. Быһылаах ото бу биһи фольклорбут хайдыыта. Ону бу 2019 сылтан Российская Федерация культура национальный проект чэрчитинэн бу фестиваль народного творчества диэн ыытар буолла. Онтугата буоллаҕына биир сыл 19 сылга традиция этэ, онтон бу хүрбэлгэ искусство, эһиилимэ традиции, хүрбэ түөрт сылга диэри ыыталлар. Онно бу биһи бу традиции диэҥҥэ 19 сылга Хабаровскай куоракка кыттыбыппыт. Түөрт коллективпыт бараннар оттон ситиһилээхтик кыттыбыттара. Намтан Дьүрүл ансаамбыл бастакы степеннээх лауреат буолбута. Ону буолла бу манна кыайбыт коллектив Россия таһымыгар 2 миллион гран ылыахтаах. Иһин буолла кэрэтиитэ буолла хүбэлэһэн бараммыт биһи быйыл бу фольклорнай фестиваль бытын улаханнык таһымнаахтык отой офлайн ытаарыбыт Гагарин дьиэтин кытта кэпсэтэн ахсынньы 12 күнүгэр ыытыахтаах этибит. Ону тобо буллан хааламмыт заочно ыыттыбыт. Онлайн окунамман дьэ этиэххэ пүүрбэһэттэ улуус кытынна. Пүүрбэһэттэ улуустан аха 30 народнай самодеятельнай коллективтар кытыннылар. Үс направлениены ыыппыппыт. Бастакыта фольклор направлениета. Бу народ бэйэтин фольклорун кэпсиир. Иккис направлениебыт народный танец. Уонна үһүс направлениебыт народное пение диэн. Хайа улуускайда? Дьэ билин этиэм. Хаама интриһине маннык интрига буолла дии. Кыайбыт коллектив эһиил ол российскай дальневосточный округка барыахтаах. Оннук путевкалар. Ол иһин буоллаҕына эттэххэ бастакы Норуот ырыалара диэн номинацияҕа дьэ элбэх баҕайы коллективтэр кэлбиттэрэ бу Нам, Үөһээ Бүлүү, Хунтаар наһаа үчүгэйдэритэ. Кунам бастакы миэстэни Русско-Устинцы Доткель диэн Аллайха улууһа ылбыта. Эҕэрдэлиибит. Ким салайааччылара Софья Иннокентьевна Ровкина уонна Максим Ильич Дудкин. Ону буолла тоҕо кыайбыттары диэн буоллаҕына бу үс норуот фольклорун барытын көрдөрбүт. Русское устье, эбээннэр уонна юкагирдар кэннэр илдьэ сылдьаллар эбит. Онон бу коллектив кыайда. Онтон буоллаҕына иккискэ буоллаҕына народный фольклор. Именно бу фольклорбутун көрдөрөн ким кыайарай диэн буолар. Ону буоллаҕына эмиэ наһаа үчүгэйдик Анаабыртан кыттыбыттара. Алданнар казачья культура бар, Анаабыр Кендалганскай буолла. Бастакы миэстэни буолла Түһүлгэ диэн Хунтаартан коллектив. Бу үөрэ хаҥа киирбит кулуупкаҕа үлэлиир коллектив эмиэ ол хака фольклорун отой бартын үчүгэй көрдөрбүттэр оттон ол иһин буоллаҕына жюри оннук бастакы миэстэни кинилэргэ биэрбит. Уонна үһүспүтүгэр народный танец диэн. Онно бу биллэр коллективтар бары кытыннылар. Ону буоллаҕына били 19 сылга эппитим курдук Маматтан Хэку диэн ансамбль илбит олор үһүс миэстэ буоллар. Быйыл онтон бу кыталык ити Мэҥэ Хаҥалас иккис бастакы миэстэни буоллаҕына бу уруккаттан наһаа үчүгэйдик танцуйте Якутияйын бастаабыттара. Уус Майаттан Чээчэбил диэн ансамбль. Алаячыта Барашкова Алена Николаевна. Биһи очокайылаахтары эҕэрдэлиибит уонна бэрт түргэнник биэриибит түмүк кэпсэтиибит бириэмэтэ түмүктэнэн эрэринэн дьол диэн бүгүн темаҕа биһи кэпсэтэбит. Эн ханыаххар түргэн үлүгэрдик этэрэ. Дьол диэн тугуй? Дьол диэн оттон эм маан эппитин курдук доруобуйа буолуо. Бастакынан уонна баҕарбыт санааҕын бартын хитиһэр буоллаххына ол атын дьоллоох киһи. Баҕарбыт санааҥ барыта иэнэ туола турдун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыта тэҥҥэ буоллун. Оннуттан салгыы биэрибитин ыытабыт. Аха, Дьокуускайга бу кэнники бириэмэҕэ хамсаабат баай-дуол олус элбээтэ, элбэх агентстволар баар буоллар. Онтон биһиги бу агентстволартан эһиэхэ сырдатааччыбыт, сырдатабыт даҕаны. Салгыы саҥа бу аан аан дойдутааҕы агентство туһунан биһиги биир идэлээхпит Карина Семенова устубут сюжетыгар. Бэрт соторутааҕыта дьоллоох Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Century 21 Premium диэн ааттаах-суоллаах бүтүн аан дойдуга тарбахха баттанар улахан хамсаабат баай-дуол агентствота аанын тэлэ арыйда. Өскөтүн клиент биһиги нөҥүө ипотека заявка биэрэр буоллаҕына, биһиэхэ дополнительный дисконт скидкалар бааллар, онон туһаныан сөп. Номнуо элбэх дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөстүбүт. Ол курдук үксэ Дьокуускайга дьиэ ыллылар. Тутулла турар дьиэлэргэ, киирбит дьиэлэргэ уонна атын куораттарга эмиэ холобурун Калининград, Сочи, Москва билигин дьиэлэрин ылаары үөрэ-көтө сылдьаллар. Россияҕа бу агентство хамсаабат баай-дуол ырыынагар уонтан тахса сыл бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Уопсайа 35 куораты хабан, балтараа тыһыынча исписэлииһи үлэлэтэр. Үйэ уларыйан дьоннор атын куоракка талаһаллара элбээтэ. Ол курдук, эһиги атын куоракка дьиэ атлаһыаххытын баҕарар буоллаххытына, биһи агентствотыгар кэлэҥҥит, сөбүлээбит дьиэҕитин талыаххытын сөп. Ол курдук Калининград диэки дьоннор холобура талаһар буоллулар диэ элбэхтик. Онно эмиэ биһиги квартира буларга көмөлөһөбүт. Москва куоракка холобур дьоннор эмиэ үрдээҕин бу быйыл элбээтилэр дии. Ол курдук онно эмиэ үчүгэй баайдык үлэлиибит, булан биэрэбит. Онно эмиэ күүскэ үлэ бара турар. Century 21 премиум сүрүн уратыта уонна күүстээх өрүтэ үрдүк хаачыстыбалаах өҥөнү биэрэр риэлтор үлэтэ буолар. Хас биирдии специалист куратордааҕын таһынан анал ымпыгар-чымпыгар диэри хаачыстыбаннай үөрэҕи ааһар. Үлэһиттэрбитин профессионал оҥорор үөрэхтээхпит. Биһиэхэ Москваҕа улахан бизнес-академия бар. Биһи бэйэбит напрямую бу бизнес-академия үөрэнэбит вебинардарынан, онтон руководителлэр була Москваҕа баран үөрэммиппит. Мин манна үлэлии кэлэрбэр ити Лидияны билэр этим эрдэттэн. Анна Валаана арай биирдэ объявление таһаарбыта. Чебатик набираем риэлторов опытных диэбитэһэп. Аны Валаана мин чебат хоруйдум. Опытныйдыр эрэ лагытта диэбитим. Аны кини Валаана Ох, хаҥа да билбэт да буоллаххытына, новичок да буоллаххытына кэлиэххитин, боробуоланан кэлиэххитин хөп диэтэһэп. Аны чэмин кэллим, киирдим манна наа чүй сып-сырдык, ып-ыраас дии. Аны үөрдүм аҕай хайда эрэ киһи үлэлиэх баай обстановкалаах киирдим. Манна мигин чубадик көрүстүлэр, бартын быһааран биэрдилэр. Онно мин хайда эрэ туох дии санаатым. Бу маннык обстановкаҕа киһи үлэлиэн сөп. Аха, уонна вперед үлэлиибит, олох үчүгэйдик сананабыт, атын дьоннорго квартираларга көмөлөһөбүт. Билигин агентство үлэһиттэргэ наадыйарын биллэрэр, онон үүнүөн-сайдыан атын эйгэҕэ холонон көрүөн баҕалаах дьону бэйэтин кэккэтигэр ыҥырар. Бастыҥ агентствоны кытта бар дьоҥҥо көмө буол. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн эмиэ ураты күн. Ол курдук бүгүн биһиги бука бары ытыктыыр, убаастыыр киһибит. Биология билимин доктора, профессор Гаврил Спиридонович Угаров эһээ дьыл өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир. Онон та биһиги Гаврил Спиридоновиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ доруобуйаны баҕарабыт уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибит тематынан дьолу, хоргуну, баҕа санааларыҥ барыта туоллуннар диэн алгыс тылбытын эйиэхэ биһиги аныыбыт. Бу кэрэ бэлиэ күҥҥэ биһиги корреспондеммыт Аскалон Семенов ыалдьыттаата. Сахалар тымныыбытынан киэн туттуохтаахпыт. Субу курдук этииннэн биология билимин доктора, профессор, норуот үөрэҕириитин туйгуна бары истэн билэр эһээ дьылбыт Гавриил Спиридонович Угаров алаһа дьиэтигэр үөрэ көрүстэ. Кини бүгүн номнуо аҕыс хаарын уулларар кэрэбэлиэ үбүлүөйдээх күнэ буолар. Наукаҕа аан бастаан хайдах киирбитин туһунан субу курдук ахтар. Былыр-былыргыттан айылҕаны кэрэхсээн көрөр этим. Ол иһин буоллаҕына ханнык идэ барыахха диэн талбатаҕым. Сразу биологическай киириэххэ диэн биологическай киирбитим. Ону бүтэрэн бараммын бүтэрээппин кытта туохха аспирантура ыыппыттара. Аспирантура киирэммин ону диссертациябы суруйан уруокпар бүтэрэн. Казан университете бараман көмүскээбитим. Научнай үлэлэрэ үксэ тымныыны кытта сибээстээхтэр эбит. Тымныы киһиэхэ тыынар тыыннаахха дьайыытын үөрэтэн үгүс элбэх саҥа арыйыылары оҥорбут. Ол үөрэтэммин хаамай дьулахан оҥорбутум диэн бу тымныы нуултан буолбакка плюс 4 кыраадыста хааланар эбит диэн билбитим. Ону олоҕорум биологическай температурнай шкаланы оҥорбутум. Ол шкаланы буоллаҕына ити шкала оҥорбут дьоннор ааттарын иҥэрэллэр. Олор Цельсий оҥорбут Цельсий шкалата, Фаренгейт кэнэ Фаренгейт диэн. Ол иһин буоллаҕына мин шкалабын Угаров шкалата диэбиттэр. Угаров шкалатын, ону тэҥэ термометрын билбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Үгүс ыалларга, уопсастыбаннай сирдэргэ бу шкала күннэтэ салгын температуратын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрө турар. Бу курдук научнай арыйыыларынан, үлэлэринэн үгүс элбэх ситиһиилээх. Онтон кини саха норуотугар Эһээ Дьыл диэн аатынан биллэр. Бу сыллар тухары Эһээ Дьыл элбэх көлүөнэҕэ умнуллубат кэрэ түгэннэри бэлэхтээтэ. Онтон кини аан дойду Дед Морозтарыттан туох уратылааҕый? Уратыта буоллаҕына, атын Дед Морозтар туохха кэлэллэр? Хаҥа сылга кэлэллэр. Отто Санта Клаус буолан дьиҥнээҕинэн Ороһооспо персонаһа, Ороһооспоҕо кэлэр. Ол кэнниттэн сүтэн хаалаллар. Отто Эһээ Дьыл буолан манна ылы-уһа баар. Эһээ Дьыл үгүс киһи баҕа санаатын толордоҕо. Онтон кини бэйэтэ туох баҕа санаалаах эбитий? Туох диэм, аан дойдуга тыһыынчаннан омук баар. 200-тэн тахса судаарыстыба баар. Ол гынан баран бэйэтэ Дед Моруостаах 30 эрэ судаарыстыба баар. 30 эрэ норуот. Ол иһигэр сахалар. Ити улахан. Ону ити бренд буоллаа дии. Ол иһин бу холобур эһээ дьыл дьиэлээн, уһаайбалаан, эһээ дьыл дэриэбинэлээн иҥин улахан туристическай комплекс оҥоруохха баар ити буоллаа. Ону ити мин туруорса сатыыбын даҕаны кыайан ыҕарыйбат. Кыайан ыҕарыйбат. Итини эмиэ бу билигин спонсордары бу холобур бу телевизорынан биир эбит киһи көрөр буоллаҕына баҕар тахсан итиннэ көмөлөһөн тутуо этибит Оннук, эһээ дьыл бэйэтэ туспа резиденциялаах эбитэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Гавриил Спиридонович эппит баҕа санаалара хайаан да туоллуннар диэн ис сүрэхтэн баҕарыаххайыҥ. Ытыктабыллаах киһибит бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күнүнэн бука бары Саха сирин олохтоохторо иэйэн-куойан туран эҕэрдэлииллэр. Биһиги эмиэ ол эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Гавриил Спиридоновичка кытаанах чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Саҥа күҥҥэ анаан Аскалон Семенов, Дьокуускай. Биһиги эмиэ ис сүрэхтэн эҕэрдэҕэ үөрэн-көтөн туран кыттыһабыт уонна биэриибитин салгыыбыт. Аха, уоннатан эһээ дьыл ымыыта баар Аа, буолааччы. ымыыта баар буолааччы. Хаҥа дьыл ровно үүнүөн иннитэ киһи баҕа үс баҕа санаатын хуруйар, онно хаддара хайаан да туолар курдук буолааччы дьи. Туолар диэн аха, элбэх киһи. Чинчилээх. Аха. Мин элбэҕи эмиэ истибитим инник диэммин. Себото биһиги халгыы баран иһэбит уонна биһиги устуудьуйабытыгар эмиэ ыалдьыттаахпыт. Үүнэр көлүөнэ театрын директорын солбуйааччыта Владимир Охлопков бүгүн хасарда ыалдьыттыыр. Өрүү тыыннаахтар спектакль туһунан бүгүн хасарда кэпсиир. Үтүө хасарданан. Үтүө хасарда. Үтүө хасарданан буолуохтун. Бүгүн хасарда олус тымныы буолбут. Ол эрэн бу бүгүн гиэни көрөмүн хаддара сарсыардам сылыйдан наада диэххэ. Кыстара баран Онтон үтүө хасарданан диэхпин баҕарабын бүтүн Сахабыт сирин олохтоохторун Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх уонна долгутуулаах күн буолар. Тоҕо диэтэххэ бүгүн биһи күндү көрөөччүбүтүгэр тахсабыт. Ол курдук Виктор Розов «Өрүү тыыннаахтар» диэн спектаклин Александр Васильевич туруорда. Уонна бүгүн ону көрдөрөөрү, ол спектакльбитин көрдөрөөрү долгуйа, үөрэ аҕай сылдьабыт. Отой спектакль туһунан сиһилии киирэр буоллахха, өрүү тыыннаахтар диэн бу кыайыы 75 сылларын аллаах туу хайдаҕа? Кыайыыбыт сыла түмүктэнэн эрэр. Кыайыы юбилейдаах сылы түмүктэнэн эрэр. Ол курдук биир ньыгыл политическай партия, биир ньыгыл Россия политическай партия үбүлээһининэн «Культура малой Родины» диэн программатынан хаччыннан үбүлээн икки спектакль турбута. Ол курдук бу бүгүҥҥү спектакль буолуохтаах спектакльбитин үбүлээн туруорбуппут уонна 2021 сылга Моем Самарсет новеллаларынан эмиэ спектакль туруоруохтаахпыт ыам ыйыгар. Ото бу спектакль хайдах биһиги көрөбүтүй? Бу спектакль бүгүн көрөөччүгэ бытыыннаах ол аата офлайн була. Онлайн диэн тылбыты олохпутугар уже күүскэ киирдэ быһыылаах. Ону Ону 2021 сылга ол аата кэлэр сезоҥҥа бу кэлэр сылга биһи хайаан даҕаны күндү көрөөччүлэрбитигэр элбэх киһиэхэ көрдөрүөхпүт диэн бука эрэнэбит. Спектакльга кимнээх оонньуулларый? Спектакльга сүрүн оруоллары Кирилл Рожин оонньуур, Федот Львов оонньуур, Настя Иванова диэн эдэр артыыстар оонньууллар. Бу бу спектаклинан урут киинэ уһуллубута. Летят журавли диэн бары билэр буолуохтааххыт. Ол ону дьон бары ону тэҥниир булан баран биһиэнэ бу Виктор Розов Өрүү тыыннаахтар спектаклэ сахалыы хаҥарда. Ол хаамай интэриэһинэй Ким тылбаастаабыт? Тылбааһын буллан Кирилл Кирилл Семенов тылбаастаабыт. Кирилл. Аха театрын. Аха. Сеп. Оччотугар буллаҕына бүгүн премьерата буолар. Бүгүн премьерата буолар. Билет бар? Билет хомойуох иһин бүттэ. Миэстэбит таҕайах диэххэ тоҕо диэтэххэ билигин наһаа толору киһини залга киллэрбэппит. Бэйэтэ даҕаны камерный спектакль улуһун камернайдык уонна били маннык аҕыйах киһилээх. Ата инникитин көрдөрөр былаан бар. Инникитин көрдөрөр былаан бар, репертуарга киириэ хайаан даҕаны тоҕо диэтэххэ бу сүрдээх актуальнай темалаах диэххэ. Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи кэмҥэ хандахтаах да ыарахан кэмҥэ куруук таптал баар диэн хайдахтаах да кэмҥэ бэйэ-бэйэни өйдөһүү, кэтэһии куруук баар диэн. Уонна олус дириҥ ис хоһоонноох спектакль. Ону манна олороммун аҕыйах тылынан түргэн баҕайытык этэҥээрим хайдах эрэ буолу буолан баран сүүстэ истибиттэҕэр биирдэ көрбүт ордук буолуо. Оннук аха. Оччоҕуна бу сылга бүгүн эрэ көстөр. Уонна Бу сылга бүгүн эрэ көстөр. Аха, режиссер туруорааччы кими? Режиссербут театр сүрүн режиссера Александр Васильевич Титигиров буолар. Кини эмиэ бэйэтин көрүүтүнэн, бэйэтин тугунан турурда, тугун сыһынынан турурда диэххэ сөп. Но олус интэриэһинэй буолар буолуо. Отон бэлэмнэнии үлэтэ хаһааҥҥыттан хаҕаламмытай бу спектакль? Бэлэмнэниитин биһи бастаан оттон бил үрэҕи үчүгэйдик тахсыбат тахсалык этибит. Ону улуһун барытын онлайн оҥорбуппут. Бастаан зумунан читканнан хаҕалаабыппыт, онтон репетициялаан ый курдук буолла. Ото декорация түтүгэр хайдах буолар? Декорациятын били наһаа барытын туох оҥоро сатаабатыбыт. Били дьиэ дьиэннэн дьиэ курдук буолбатах. Эмиэ минималистическай соҕус тоҕо диэтэххэ камернай уонна топ барыта иһин биэр өйдөнөр. Ону бу спектакльга артыыстар оонньууллара туох Хаамай сүрүнэ кинилэр туохтарынан эмоцияларынан эмоцияларынан аха. Онтон үүнэр көлүөнэ театра бу инникитин өссө туох холобура туруоруулары бэлэмниирий? Да урукку кэмҥэ уонна маннык буолуохтаата. Дьэ били оҕолор иин билиҥин дьэ хаҥа дьыллааҕы спектакльлэргэ наар бу кэмҥэ барааччылар дьэ. Аха, онон билигин оннук гин хуох буоллаҕа. Билигин оннук баар. Суох буолбатах. Биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр аҕыйах киһинэн оҕолору эмиэ утренник оҥоробут. Уонна онлайн эҕэрдэлэри оҥоробут. Дед Мороз дьиэлэригэр киирэн кэлэр. Монитор через TV компьютер через уонна кинилэр дьэ ис сүрэхтэриттэн ис сүрэх ис сүрэҕиттэн кыра көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиир. Ээ, хата ыйыппыппыт да үчүгэй Аха. Оннук уонна спектакльлэрбитин эмиэ көрдөрөбүт. Спектакльлэрбитин көрдөрөбүт. Тоҕо диэтэххэ ити эмиэ үчүгэй эбит. Тоҕо диэтэххэ, маны куорат эрэ олохтоохтору көрөр буоллахтарына, куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, саха сахабыт сирин олохтоохторо бары көрүөхтэрин Аха, уонна түмүккэ дьол диэн тугуй? Дьол диэн санаан хотулларан иһэрин. Аха, санаан хоту барта табыллан олорон иһэрин. Махтал буоллун, бу хасырда кэн ыалдьыттаабыккар барта тэҥҥэ буоллун эйиэхэ доруобуйаны, бары үчүгэйи, кэлэр сыл барта үчүгэйи эйиэхэ тарда турдун, аҕала турдун диэн баҕа санаабын Махтал эйиэхэ. Уонна театрга ситиһиини баҕарабыт. Салгы күнү доҕоттор кылгас тохтобул кэнтэн биэрибитин салгыахпыт. Биһигиннин бииргэ буолуҥ. В 2022 году Республика Саха-Якутия отметит столетие образования Якутской АССР. 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. В год празднования столетнего юбилея автономии Якутии мы вспомним главное о людях и событиях. Первые тонны самородного алданского золота, бесстрашный подвиг якутских солдат на военном фронте, первый алмаз на Вилюе, открытие университета, строительство газопровода на вечной мерзлоте, олимпийское золото, самобытный театр. Летопись родной Якутии хранит память о каждом, кто своим трудом и стремлением к невозможному сумел построить в суровых условиях Крайнего Севера новый мир. В 2022 году вместе празднуем столетие образования Якутской АССР. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн, үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. 20 тысяч бонусных рублей каждому на ювелирные украшения. С 14 по 20 декабря в салонах «Золотник» уже идет новогодняя распродажа. Оплатите бонусными баллами за украшения. Ювелирные салоны «Золотник». Пора праздничных салютов. Выбирайте проверенный временем русский фейерверк в компании «Салют ЕКТ». Наши адреса. Город Якутск, Покровский тракт, 4 километр, дом 2, Чернышевского, 51, дробь 2, Жарницкого, 56, ТВЦ «Оптимист Проф». Дарите детям радость. НХЗ Групп. Сказочно вкусного Нового года. Олимп Мебель. Огромный выбор мебели для дома и офиса по максимально выгодным ценам. Ведь именно сейчас действуют новогодние скидки до 30% на весь ассортимент. Олимп Мебель. Алыптаах Саҥа дьыл үүнэр киэһэтигэр хас биирдии киһи кэрэни, дьиктини кэтэһэр. Тэтим маҕаһыын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран, барытыгар биэһун бырыһыаҥҥа дылы чэпчэтиини биллэрэр. Тэтим, сахалыы тыыннаах бэлэҕин. Үтүө, сырдык, кыһыҥҥы тымныы сарсыарданнан хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Өссө биирдэ санатабыт, бүгүн бастакы кылаастан Бэһис кылааска дылы үөрэммэттэр Дьокуускай куоракка. Оннук уонна саҥа дьылбыт үүнэрэ баара-суоҕа күндү көрөөччүлэрбит уон эрэ хонук хаалбыт эбит. Онтон билигин күн доҕоттор киин улуустарынан халлаан туругун хайдаҕын билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан 31, 4 8, күнүһүн 37, 4 7 градус тымныы. Илин эҥэр 4 3, 4 5, күнүһүн 4 2, 4 6 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга алта чаас туругунан 17, үрбэ 2, күнүһүн 16, үрбэ 2. Бүлүү бөлөх улуустарга 36, 4 күнүһүн 37, 4 2 градус тымныы. Өлүөнэ ылын тардыытынан 4-1, 4-5, күнүһүн 4-2, 4-6 градус тымныы. Арҕаа улуустарга хүрбэ 1, хүрбэ 4, күнүһүн хүрбэ, хүрбэ 5. Халыман Дьигир улуустарга 39, 4-5, күнүһүн 4, 4-5 градус тымныы. Дьааҥыга 6 чаас туругунан сарсыарда 36, 5, күнүһүн 37, 5 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 30, 4-3, күнүһүн хүрбэ 7, 4-1 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 4-6 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 700-4-7 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаарды, туманнаах уонна кыра тыаллаах күнүһүн киин куоракка 4-4-2 градус тымныы. Уу, дьахаллааммыт чахчы даҕаны тымныы. Нэдиэлэ түмүгэр эрэ кыратык хылыйан ылбыта быһылаах бээтинсэ күн хылыйан ылбыта уонна дьэ тымныйдар тымныйан иһэр онон баһаалыста халыннык таҥнаһыттын бэҕэтин көрүнүҥ диэн эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ эһиэхэ этиэхпит этэ киһи били уруккуттан ман этэбин диэ киһи кып-кырада тугу били бэргэһэтэ хуох кырата күрэн киһи онно миэхыстарын хэппэтте ди онон баһаалыста халыннык таҥнаһыддьыҥ саҥа дьыл иннигэр олох ыалдьымаҥ Итиэнэ тот биле холбора саҥа дьылга холбора саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр маҕаһыыннарынан иһэ биле массыната маҕаһыыҥҥа ылы төбө гынньахын тахсар дьоннор бааллар дии ол оннукка эмиэ сыстардаххытына этэргэ ылы хаҥа дьылы ыалдьа дьан көстө хайдаҕара булуубута. Оннук. Себото билигин биһиги сонуннарга киириэхпит, өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна биһи көрөөччүлэрбитигэр тугу кэпсиирий? Үтүө хассарынан сонун истэҕит студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бүгүҥҥэттэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эбии төлөбүрү ыытан саҕалыахтара. Бу туһунан Пенсионнай фонда Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Георгий Степанов иһитиннэрдэ. Маныаха өскөтүн төрөппүттэр бу иннинэ госуслуга нөҥүө эбии төлөбүрү ылбыт буоллахтарына, саҥаттан сайаапка суруйбаттар. Бааннарын счета уларыйбыт эрэ буоллаҕына, сайаапка ыыталлара ирдэниэ. Маны сэргэ, өйдүөх тустааххыт, бу көмө харчы атын социальнай төлөбүрдэргэ сыһыана суох, онон аҕыһыгар диэри саастаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ барыларыгар көрүллүө. Ол иһигэр оҕо ииттэн олорор опекуннарга уонна попечителлэргэ эмиэ. Биһиги бу хайбылыанньаны ылабыт бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан кулун тутар 31 күнүгэр дылы. Бу төлөбүр саҥа да дьыл кэннититтэн төрөөбүт оҕолор, бу кулун тутар 31 күнүгэр дылы төрөөбүт оҕолор бу балар эмиэ ылыахтара. Пандемия кэмигэр биһи барытын эрдэ суруттарыынан дьону приемна олоробут. Ол эрэн бу президент укааһынан сайабылыанньаны биһиги тутатына кэлбит дьонтон ылабыт. Туох даҕаны эрдэ суруттарыыта суох. Мин бэйэм икки оҕолоохпун. Улахан уолум үһүн туолар сылдьар, кырам үс ыйдаах. Онтон бу ыарахан сылга инник көмө кэлэрэ үрдээн үчүгэй. Бу хайын эмиэ ылбыппыт. Онтон бу хаҥа дьылга дылы кэллэ эмиэ бит буолуо. Саха сирин 11 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо коронавирустан босхо эми ылбыт. Тустаах программанан билигин ыалдьыбыт эрэ дьон туһанар. Ол курдук эрдэ ыалдьыбыт дьон эмкэ ороскуотун толуйуу көрүллүбэт. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын миниистирэ Елена Борисова иһитиннэрдэ. Билиҥҥи туругунан коронавирустаабыт дьону эмтииргэ 126 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт, онтон 36 аҥар мөлүйүөн солкуобай федеральнай бюджеттэн. Коронавирустаан баран үтүөрбүт Дьокуускай оскуолаларын үөрэнээччилэрин Сосновый бор чэбдигирдэр санаторийга ыҥыраллар. Сарсыҥҥаттан саҕаланыахтаах иккис очнай сменаҕа суруйтарыы түмүктэнэн эрэр, сүүмэрдэммит аҕыс оҕо 14 хонук устата буор босхо доруобуйаларын көннөрүнүөхтэрэ. Чуолаан тыынар органнары чөлүгэр түһэрэргэ анал программалар оҥоһулуннулар. Маны таһынан кислородная терапия, кинезиотерапия уонна атын чэбдигирдэр процедуралар баар буолуохтара. Саха сиригэр тумууну утары быһыыны туруоруу түмүктэннэ. Вакцинаны Саха сирин 60 бырыһан олохтооҕо ылла. Быйылгы быһыыны туруоруу тумулааччы ахсаанын аччатта. Оҕолор ыалдьыылара аҕыйаабыт. Урукку сылларга бу кэмҥэ тумууттан карантин биллэриллээччи. Якут Опторг уонна Туймаада Агроснаб бөдөҥ компаниялар холбоһууларын түмүгэр хоту уонна Арктика улуустарыгар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатыгар уонна социальнай суолталаах табаардарга сыана түһүөхтээх. Бу туһунан республика парламеныгар правительство чааһын кэмигэр вице-премьер Михаил Никифоров иһитиннэрдэ. Маннык уларыта тутуу сүрүн сыала сыл ахсын транспорт сырыытыгар кыһалҕалары көрсөр, ыраах сытар хотугу улуустарга удамыр сыаналаах табаары, аһы-үөлү кэмигэр тиксэрии. Оттон норуот депутаттара хас биирдии Уһук Хоту уонна Арктика улууһун нэһилиэнньэлээх пууннарыгар олоххо-дьаһахха наадалаах сүрүн табаардарга цифровой мониториннааһыны киллэриэххэ диэн этии көтөхтүлэр. Саха сиригэр ахсынньы 31 күнэ үлэ күнүнэн биллэрилиннэ. Үлэ министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, сыл бүтэһик күнүгэр үлэ бириэмэтэ биир чааһынан кылгаан биэриэ. Оттон Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар кэмнэригэр бээтиниссэттэн, ол эбэтэр тохсунньу маҥнайгы күнүттэн уон хонук устата сынньаныахпыт. Россия үрдүнэн тохсунньу бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс уонна ахсыс күннэрэ Саҥа дьыллааҕы каникулунан биллэриллибитэ. Онтон сэттискэ Ороһооспо бырааһынньыга, тохсус уонна онус чыһыла субуотаҕа баскыһынньаҕа сөп түбэһэллэр. Онон эһиилги бастакы үлэ күнэ бэнидиэнньик күн уон биирискэ таба тайанна. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Өссө элбэх сонуна эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук. Себотто билигин хас биирдии киһи күнүн былаанныыр. Хайдах күн биһиэхэ ааһыай? Бүгүн ахсынньы хүрбэ биирис күнүгэр сулустар бу күн мээнэ саҥарар, тыллаһар наадата суох дииллэр. Ол оннугар саҥарбат ордук эбит. Уонна бу күн албынныыр, кутталлаах диэн этэргэ дылы били кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат дииллэринии улахан дьыаланы атын күҥҥэ көһөрөр ордук эбит уонна бэнидиэнньик күн депрессияттан итиэннэ куһаҕан санаалартан өрүһүйэргэ көмөлөһөр. Күннээҕи дьыаланан дьарыктанын дииллэр сулустар онтон бэлиэлэринэн бу күн туох диэн сүбэлииллэрин салгыы көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр бииргэ үлэлиир кэллиэгэлэриҥ эн көрдүһүгэр аккаастыахтара. Онон күннэтэ алтыһар дьоҥҥун кытта сыһыан мөлтөөбүт. Сыл устата туох ситиһилээххиний, ону ыраҥалаан көр. Нэдиэлэ бүтүүтэ үөрүүлээх бырааһынньыкка ыҥырыллыаҕыҥ. Оҕус. Бу нэдиэлэҕэ романтикалаах эбэтэр дьалыбый көрсүһүү күүтэр. Бу көрсүһүү кэнэҕэски олоххор суолталаах буолуон сөп. Аны туран урут истиҥник алтыһа сылдьыбыт киһигин кытта сибээс саҥаттан үөскээр гыммыт. Туох эмэ кыһалҕа үөскүүр түгэнигэр бэйэҥ күүскэр эрэн, кимтэн да көмө көрдөөмө. Игирэлэр. Саҥа эбээһинэс сүктэриллибит, дьыала-куулу элбээбит, санааҕын үллэстэр киһиҥ аттыгар суох буоллаҕына, ону аһыы утахха көрдөөмө. Иллэҥ биримэҕин оҕолоргун, аймах-билэ дьоҥҥун кытта атаар. Рак. Сыралаах үлэҥ түмүгэ көстүөҕэ, биисинэстээх дьон олорон хаалымаҥ, киирэн-тахсан кэпсэтэн иһиҥ, дохуот курулаччы киирэригэр өйү-санааны түмүөххэ наада. Хахай. Билигин туох баар күүһү үлэҕэ аныырыҥ ордук. Үп-харчы кэккэтин хаҥатыахха наада, салайааччыҥ эн аадырыскар суолталаах тылы-өһү этэн, санаан көтөҕүллүөҕэ. Кыыс, эмискэ инники былааҥҥын эргиччи уларытан кэбиһиэххин сөп. Үлэҕэр саҥа кэллиэгэлэммиккин, киниэхэ интэриэс үөскээбит курдук, үпкүн былаанныы үөрэн, мээнэ ыһа-тоҕо туттума. Ыйааһын. Биир санаалаах, толкуйдаах дьон тоҕо уруһа мустубуккут? Олоҕун саҥа үктэлгэ тахсыбыт. Уларыйыы-тэлэрийии бөҕө, өрөбүллэргэ чугас доҕотторгун кытта алтыс, аймахтаргар ыалдьытта, дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ буол, диэн сүбэлииллэр. Скорпион, кыра оҕо курдук хаппырыыстанаҥ бүтүҥ, дьиэ кэргэн тутаах киһитэ буоларгын умнума, дьахталлар эр дьон болҕомтотун тардар туһуттан бэйэ бодотун көрүнэ сылдьыаххытын наада. Охчут, дьиэҕэ уонна үлэҕэ лиидэргин, ол эрэн наһаа барданнаама, тапталлааҕын сылаппат буоллаҕына сыһыаҥҥа саҥа сүүрээн киирэригэр бириэмэ уолдьаспыт, үп чааһыгар табыгастаах кэмнэр. Чубуку, Өр кэмҥэ ылсан үлэлээбит дьыалаҥ силигин ситиэҕэ, маны таһынан бырастыы көрдөһөр түгэн баар буолуо. Чугас киһигин кытта өйдөһүөххүт, кими да кытта этиспэккэ сылдьыҥ. Күрүлгэн, наһаа бэйэмсэх буолума, тулалыыр дьоҥҥор эппиэтинэстээхтик сыһыаннас, саҥа малы-салы атлаһарга ситиһии күүтэр, үлэттэн сылайбытыҥ биллэр. Балыктар, сымыйа сураҕы-садьыгы итэҕэйимэ, интернет ситиминэн аһара үлүһүйүмэ, бу күннэргэ сынньалаҥ соҕустук атаарарын наада. Сөбүлүүр идэҕинэн дьарыктан, истиҥ доҕотторгун кытта алтыс. Сулустар сүбэлэр ити курдук күҥҥүт ситиһиилээх буолун күндү көрөөччүлэрбит. Оннук биһиэхэ манна элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Дьол бу олох ураты түгэнэ, кут-сүр астынар кэрчигэ, иэйии иитиллэн тахсыыта, таптал, таайыллыбат таабырына диэбиттэр сөп. Дьол диэн күн көрөрө, дьол диэн чыычаахтар ыллыыллара диэн суруйаллар. Аха. Сиэйэ уола хаһыс чыһылаҕа уонна хас чаастан истибэккэ хааллым, хатылыаххыт дуо диэбиттэр. Ахсынньы сүүрбэ бэһис күнүгэр, ол эбэтэр бу бээтинсэҕэ, киэһэ сэттэ чааска Михаил Сергеевка ырыа киэһэтигэр хайаан даҕаны Сиэйэ уола кэлиэҕэ. Салгыы биирэ ааҕан биһиэм Дорооболон кэлэн иһэр оҕус тылынан эҕэрдэ диэбиттэр. Дьол диэн аптеканы аахыйбакка ааһар чугас дьоно, бэйэ дьоно доруобай буолан сылдьаллара маҕаһыыҥҥа наадыйбакка дьиэҕэ толору астаах, дьиэтэ ыраас, сылаас, эйэлээх, түмсүүлээх, аймахтардаах киһи дьоллоох буолар. Киһи дьолун бэйэтэ оҥорор, киһи дьоло ытыһын иһигэр баар. Ону билиэххэ наада диэн Иванал диэн илиитин баттыыр. Оннук. Себоттон биһиги баары манна этэн аһарбыппытчы бүгүн Таатта улууһун бу төрөөбүт күнэ диэн онуоха маннык. Бүгүн ахсынньы 21 күнүгэр Ытык Таатта улууһа төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Маны сэргэ бүгүн педагогика билимин кандидата, Бастакы Ойуунскай ааҕыларын тэрийээччитэ, олоҥхо педагогикатын төрүттээччи Екатерина Петровна бүгүн эмиэ үбүлүөйдээх төрөөбүт күнэ. Бу кэрэ бэлиэ күнүнэн ытык киһибитигэр биир дойдулаахтарыҥ итии истиҥ тыллаах эҕэрдэлэрин ыыталлар. Екатерина Петровна үөрэтэригэр ити биһиги оруобуна бу подростковый хааспытын хааспыт этэ. Оруобуна үөрэххэ тардыһыы интерес интерес кэмнэрэ үөрэххэ тардыһыы кэмнэрэ онно оруобуна экспериментальнай ити олоҥхо диэннэрэ киллэрбиттэригэр биһиги интэриэһиргээммит үөрэнэн киирэн барбыппыт. Оннуттан кини Оннук устуруогай диэн өйдөөбөппүн. Кини эйэҕэс үчүгэй баайдык тиэрдэр, кэпсиир. Биһиги поколениелар итиһиибит, ити биһиги үөрэхтэргэ тардыһыыбыт иҥин барыта кини кини өҥөтө буолара. Маннык устал биһитини үөрэппитинэн, билин да баарынан биһиэхэ сүбэ-ама буоларыттан наһаа үөрэбит, махтанабыт. Екатерина Петровна биһиэхэ Таатта улууһугар оройуоннааҕы метод кабинет сэбиэдиссэйин үлэлээбитэ. Ол саҕаттан бу саха культуратын олоҥхону пропагандалыырга элбэх үлэни ыытар этэ. Биһиги детсадтар үлэбитин сэргиир этэ, ити, ити хайысхаҕа үлэбитин. Уонна бу 2013 сыллаахха кини сүбэтинэн биһиги түмсүү тэриммиппит. Олоҥхону оҕолорго тиэрдиигэ үлэлиир иитээччилэр билигин биһиги 15 детсад 105 педагог түмсэммит бу арылы кустук үөрэхтээһин ситимэ диэн республикатааҕы хамсааһын курдук үлэлии сылдьабыт. Ман таһынан Екатерина Петровна оҥорбут СЭДИП диэн олоҥхо педагогикатын технологиятын киллэрэ уонна боруобалыы сылдьабыт. Екатерина Петровна ото биһи хаамый киэн туттар ытыктыыр наставникпыт, научнай халайааччыбыт, сүбэ саргы биэрэр киһибит. Биһиэхэ олох ис дууһатыттан кыһаллар. Онон Екатерина Петровнаҕа баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны чэгиэн буоларыгар. Күндү Екатерина Петровна, эйигин бүгүҥҥү дьоллоох, үөрүүлээх күҥҥүнэн Таатта улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбин. Биһиги бүгүҥҥү үлэлии-хамсыы сылдьар дьон эйигин кытта алтыһарбытынан дьоллоохпут. Эн сүбэҕинэн, эн ыйыыгынан, эн үлэҕинэн баайбыт. Онон эн ылсыбыт үлэҥ ыччаттарга өйдөрүгэр-санааларыгар өргө дылы киириэ диэн бүк эрэнэбит. Тус олоххор эйиэхэ дьолу-соргуну баҕарабыт, доруобай буол, биһиги күндү ытык киһибит. Биһиги эҕэрдэҕэ ис сүрэхтэн эмиэ үөрэн-көтөн туран кыттыһабыт. Аха, манна илдьит барсеп. Таатта Чычымаҕар бу сарсыарда биэһин үс градус тымныы оскуола оҕолоро дистанционно үөрэнэллэр диэн эмиэ манна илдьиттэрин ыыппыттар. Оттон бүгүн биһиги этэн ааспыт курдук саҥа дьыл буолара 10 күн хаалла. Чугаһыыр, чаҕылыйан бу олох сотору кэминэн алыптаах остуоруйаны сир үрдүнэн толоруо диэн бука бары бэлэмнэнэбит. Онтон оҕолор барахсаттар хоһооннорун ааҕалларын салгыы көрүөххэ. Мин аатым Малышев Юра, Таатта улууһун Чычымах орто оскуолатын төрдүс кылааһы үөрэнээччитэбин. Көрөҕүөн, эн түөскэ санныгар үөһэттэн хаар сулус кыыдамныыр, сүүһүнэн чүмэчи уотугар уон араас уотунан тырымныыр. Алмаастыы чаҕыллар, көмүстүү кылбаҥныыр, умайар умуллар кырачаан кыым буолан кыламныыр. Кэрэтиэн Саҥа дьыл киэһэтэ сандааран салаллан кэлбитэ. Санааҕа сааскы күн кэриэтэ, сүрэххэ үүнэр күн үөрүүтэ. Ким бары мичээрдиир, ким бары мэниктиир, дьон бары Дьон бары айхаллыыр, дьол үөрүү биһиэхэ ыалдьыттыыр. Валерия Мухина, автор Айыына, Саҥа дьыл, Саҥа дьыл, Саҥа дьыл, күүтэбит долгуйа, Саҥа дьыл, Саҥа дьыл, күүтэбит эрэнэ, Дьэримнээс харыйа уоттара арааһын, кыһыл, күөх, Аранаас көрүөхэ астыгын, кэрэ кыс харчаана, эһэ дьыл синчээнэ, кэһиитин түнэтиэ, биһиэхэ бэлэхтиэ. Милена Решетникова, автор Ньургуһун Туско, хоһоон Саҥа дьыл. Иэхэйбин, чуохайбын, торуоска тыаһаата, чуораанчык ньиргийдэ, түннүккэ сүүрэммин, кырыатын кыһаммын. Бурҕайар тыал туман, дьиэ аанын тоҥсуйан, Саҥа дьыл оҕонньор Хаарчаана сиэнинэн сиэттиһэн киирэннэр, Лаглайбыт харыйам аттыгар кэлэн турдулар. Лаглайбыт харыйа аттыгар кэлэммин, олоппос үрдүгэр ыстанан тахсаммын, нойосуус үөрэппит хоһооммун ааҕабын. Иэхэйбин, чуохайбын, Саҥа дьыл кэһиитэ, тымныйчаан бэлэҕэ, эчикий, үчүгэй! Саха сатаабата суох кэрчигэ олох аҕыйах мүтэннэн эһиги быһа эфиргэ көрүөххүт. Биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова ханна тиийбитин билсиэххэ. Софья тыла иэхэ берэбит үтүө сарда. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн Гея Дьулус. Бу сарсыарда мин эһигини кытары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Елизавета Николаевна Кириллинаны кини Саха сиригэр үүнэр отунан-маһынан араас настойкалары оҥорор уонна бу кыыл органнарыттан эмтэри оҥорорго өҥорор, чинчийэр. Биһиги аҕыйах мүнүүтэннэн быһа эфирга холбонуохпут. Онон биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. София махтанабыт. Чахчы даҕаны тон сотору 9 аҥаар чааска саха сатаабатаҕа суох кэрчикпитин көрөргүтүгэр ыҥырыахпыт этэ. Онотон бу саха сатаабатаҕа суох күрэх биллэрбиттэрэ. Дьэ туох күрэҕий ону билиэххэ. Саҥа күн биэрии саха сатаабата суох сыһыарыыта Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэх биллэрэр. Өскөтүнэн саргылаах Саҥа дьылы көрсө уһанар, иистэнэр, кырааскалыыр, дьиэ ис-тас эркинин тупсарар буоллаххына, кытын диэн ыҥырабыт. Хайдах киэргэппиккитин кэпсээҥ. Кистэлэҥҥитин сэгэтиҥ, үтүө үгэскитин үйэтитиҥ. Оҥорбут, киэргэппит кэрэ көстүүнү видеоҕа устаныытыҥ уһуна 3 мүнүүтэттэн элбэх буолуо суохтаах. Бастыҥ оҥоһугу, киэргэтиини биэриигэ таһаарыахпыт. Күрэх условиятын буоллара көстөр Инстаграм сирэйгэ сиһилии билсиҥ. Үлэлэргитин «Саха сатаабата суох» диэн хэштегынан бэлиэтээҥ. Үтүө мааны алаһаҕытыгар Саҥа дьыл аптаах күнэ. Сырдык тапталы уйалаатын. Саамай бастыҥнары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Дьэ, ити курдук күрэххэ кыттын күн доҕоттор. Наһаа элбэх киһи ииппитэ. Ити күрэххэ термин поделка им бөҕөтө оҥоро сылдьам ханна ыытабыный диэбиттэр. Ону өссө биирдэ тэрээп буолаххыта саха сатаабатаҕа хуох диэн хэштегтаан бараҥҥыт. Бу Инстаграм аккаунун саха сатаабатаҕа хуох диэни ыыттаххытына хайаан даҕаны көрүөхтэрэ. Уонуттан интириэһинэй үлэлэри бу күөх экраҥҥа даҕаны көрдөрүөхтэрэ. Итиэннэ бу эһиги страницаҕыт аһаҕас буолуохтаах, абыллар былааны биһиги кыайан көрбөппүт. Салгыы барабыт. Саҥа күн биэрии оҕо сааһым харыйата диэн кэрчиккэ билигин бүгүн Россия, Россия Федерациятын спордун үтүөлээх маастара боксаҕа Европа уонна Россия чемпионун Василий Егоровы көрүөххэ. Отон Саҥа дьыл диэн уосан бырааһынньык была, улахан бырааһынньык. Хаур бары семьянын мустаҕын, үөрэҕин көтөҕүн, оннотон уруккуну теккитигинчэ хаур бу бибиыл көсөрбүгэр биһи дьиэ кэргэммитин кытта мэ хаҥас харатыгар көрсүөхтаахпит. Оннотон бары көрсөммүт оттон биһи иккитинчэ хүрбэ хайдах ааспытын уосан ааспыт сыл хайдах ааһан эрэрин уосан кэпси кэпсэтэҕин уоннаттан кэлэр сылга маннык ыйыахтаахпын, маннык буолуохтаах ин диэн элбэҕи ховур баҕарабын уонна 12 чааска туохпар желаниебын этэн бараммын маннык суоктаах суолу кытта иһэр маннык бэйэм туохпун традициялаахпын уруккаттан. Онтон туох баҕар баҕа санаабын, сыалбын-сорукпун барытын былаанна уһуруйабын уонна булаҕына тугу кытта суоҕу кытта иһэн кэһэбин уматан бараммын. Самай өйдөөн хаалбыт саҥа дьылым булаҕына 2 тыһыынча бу диэн олох барытын өйдүүбүн эп. Но кыра дьаммын маннык туох диэн осон өйдөбүл шөйбай хылаас өйдөбүл булаҕына туох диэн бар. Саҥа дьыл иннинэ булаҕына биһи хайыр этибит оскуолааттан бары саҥа дьыллыы этибит. Онтон обычно кыра оҕолору кыра класстары булаа дьиэтигэр ыыталааччылар улахан класстар хаалаллар. Онно кэлэн бараммын онно уже подарок береллер саҥа дьыллааҕы онно кэлэн бараммын ынырыктык от души ол шоколад сиирбиин оннуттан 12 кэнтэн булаҕына бары дьоммут утуйаллар, онтон ол кэнтэн мин үчүгэйдик передача көрөбүн, там консерв көрөбүн, онно шоколад сиси аһыы, мандарин сиисиибин. Именно оннук өйдөөн хаалбыппын. Самай өйдөөн хаалбыт. Оттон мин бу маннык диэн олох өйдөөн хаалбыт бэлэҕим да хаҥа дьылга. Биитэн маннык бэлэхтээччибит улахан ол тугара телефон ду, планшет ду, ноутбук ду именно хаҥа дьылга хаан ылбатам. Просто мен эти хаҥа дьылы именно тугун хере маннык өйдүүбүн уонна хайыбын. Туох диэн товарсын кытта өр баа кэтэһэҕин, еще бада оскуола хаҥа дьыллыгын именно ол ону өйдөөн хаалбыппын. Ата тымныы оҕонньор бастыгы бэлэҕэ диэн кэмпиэт шоколад. Оны өйдөөн бараммын, оны өйдүүбүн ыры шүйдүк оннотон дьиэбэр кэлэн бараммын дьоннорум бээн шоколадкын бээн сиэ төһө бар диэмин оны киэһэ киэһэни бу шоколад киэн тахыбытым. Ол оны еще бардык өйдүүбүн. Оҕо сылдьан мин начальникка дьаммын миигин хас сыл ахсын миигин саҥа дьыл оҥорооччулар. Мин бэйэм булаҕына уҥуохпунан кыра, кырдык бааһынайдыҥы хырдык буоламмын миигин хас сыл аайы саҥа дьыл оҥорооччулар. Онтон уже улаатан истэхпин аайы онтон атыны атын киһини атын оҕону булбуттара. Ол иһин ити маскарад улахан буолааччым буолуо. Эрдэ миигин ол саҥа дьыл буолар диэн уже күһүн күһүн этэллэр. Онтон мин өрө хаан жылга бэлэнэн барааччы. Кэлэр сылгаттан баҕа санаам бу 2021 жыл олус ыараханнык ааһан эрэр. Ол иһинтэн баҕарыам этэ сахам дьонугар 2021 жыл кытаанах доруобуйаны, дьолу-хоргуну, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри куруутун үөрэ-көтө сылдьаргытыгар, чөл олоҕу тутуһаргытыгар, уоннаттан спордунан дьарыктанаргытыгар. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан! Өссө биирдэ тыаһа сарданан саҥа дьылбыт үүнэрэ баара суоҕа уон эрэ хонук хаалла. Бүгүн ахсынньы хүрбэ биирис күнэ буоллаҕына, дьэ уон күнүнэн хаҥа 2021 сылы көстөөрү бэлэмнэн олоруохпут. Оттон дьэ саҥа дьыллааҕы саҥа клип сүрэхтии биһиэхэ кэллэ. Эһиги сөбүлүүр ыытааччыгыт Санита Ай биһиэхэ манна студияҕа кэлэн олорор. Э ырыаһыккыт кэлэн олорор. Аха Санита үтүө хасырда. Үтүө хасырданан буолуохтун, Гея, Дьулус Бу Саха сирин бары саҥа күн саҥа күн биэриини сөбүлээн көрөөччүлэргэ барыгытыгар эмиэ итиистиҥ эҕэрдэ, кэлэн иһэр саргылаах, алыптаах саҥа дьылынан түгэнэн туһунан эҕэрдэлиибин. Аха, дьэ сүрэхтэн эрэ турар клип туһунан кэпсээри. Бу Ирина Колодезникова ымыы тылларыгар тапталлаах доҕор Мерхан мелодиятыгар Саҥа дьыл кэллэ диэн ааттаах ырыа буолар. Бу ырыа дьиҥинэн 2017 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Ол эрэн отто бу буһан-хатан, оргуйан диэбиккэ дылы бэлэм буолан бэлэм буоламмыт клип устарга ханаммыппыт. Аха, манна режиссерум Михаил Майорскай буолар, оператор, монтаж Андрей Егоров, онно администратор Надежда Самсонова буолар. Онно бары бу биир чубай түмсүүлээх команда тэринэммит. Бу маннык клибы оҥорон таһардыбыт. Онуттан бу көстүүм өттүнэн, бу локация өттүнэн Өксөкүлээх Өлөксөй доҕордоһуу доҕордоһуу дьиэтэ күүс көмө буоллулар. Төһөр кэмҥэ хуллугут? Тон съем эрдэттэн биллэн турар бу режиссуратын туккуйдаабыппыт, билимнэммиппит. А так съемкабыт булаана икки күн буолбута. Аха, онуттан биллэн турар сүрдээх экстремальный. Ровно биле хаатар тымныы бай күннэр буолан хаалбыттар дии. Ол иһин булаана тыбыс-тымныы күннэргэ түбэһэн түбэһэн хаалбыта ровно. Оттон оннук сахабыт сирин били хаамай аам-даам тымныыта көстүүтэ эмиэ да үчүгэй курдук. Ол иһин була бу кадрдарга, бу клипка оннук кадрдар бааллар. Хаамай туманнаах, хоп-хойуу туман турар кэмэ, аха, кыһыҥҥы киэһэ барыта көстөр диэбит курдук бу Олох клипка. хаамай тымныыта сахабыт сирин олох туга оруобуна хабыллыбыт. Онтуката өссө үчүгэй курдук. Өссө үчүгэй курдук аха. Онно билэн турар тоҥмуппут, хаппыппыт аҕай. Оттон онно онно бу хаҥа дьыл диэн именно туох булла били алыптаах остуоруйа ол иһин ону биэри хатааппыт оҕолорго били хадар чугас буоллун диэн көрөллөрүгэр үчүгэй буоллун диэн оннуттан хаамайы били киһи аймах кэтэһэр бырааһынньыга бу хадар волшебствону көрдөрө хатаабыппыт. Очоҕо икки эрэ күн уһуллубут. Тый, аха, мин былаана кистээпэккэ көрдүк көрбүтүм. Үрдэ үчүгэй клип сүрэхтэнээри турар дьэ бэйэҕит көрөөрүн диэххэ наада буоларын ити автобус оччоҕуна буллаҕына ити клиптэн буллаҕа дии. Аха. Отон ити автобус бэйэтэ бар. Аха бу куорат устун жар оҕолорго били бэлэхтэри хаҥачыллаах бэлэхтэри түҥэтэр. Онно бу клипка үчүгэй киирэн хаалбыта эмиэ бэйэтэ бэйэтэ эмиэ туох диэбит курдук. Тохчекка хөбүй отон алыптаах гынаарбыт киллэрдэхпит. Билигин биир дойдулаахтарыҥ даҕаны, сүгүрүйээччилэриҥ да көрөн эйин үөрбүт буолуохтаахтар уонна Ханитабыт туох онуннааҕый диэн кэтэһэллэр. Оттон мин оҕолонон олорорбун ото бары билэр буолуохтаахтар. Оҕобут биирин ааста, кыра уолбут. Аха, онуттан үлэбин наһаа ахтаммын, хайдар били дьиэбэр наһаа олороммун ду хайдах туһулайаммын үлэбэр тахсыбытым эрдэ. Оттон дьиҥинэн балтараатыр долларуохтаатым даан билигин үлэлии сылдьабын номнуо. Аха, бу ахсынньы маҥнайгы күнүттэн. Онуттан инникитин отон бу кэлэр сылга былааным элбэх, саҥа ырыалар, тахсаар тураллар, клиптар. Онон оттон үлэлииргэ наһаа бэлэммин. Ото дьиэ кэргэним бэрт кылгастык. Дьол диэн санааххар тугуй? Дьол диэн кып-кыра түгэн. Дьол буоллаҕына наар туох буолбатах, били олоҥ тухары баар буолбатах, кып-кыра күлүм гынан кэлэн ааһар. Ону ону сыаналаан, ону этэргэ дылы ол дьол эйиэхэ сотору-сотору кэлэрин курдук. Сайыта махтанабыт бу түө сырда кэлбиккэр, ыалдьыттыы кэлбиккэр клип үрэхтииргэр дьоллоох буол диэбит кэлэн иһэр саҥа дьылынан уонна Биһиги манан биэрэбитин түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһиилээх буолун, саҥа күн биэригэ саҥа клибы көрүн. Сап сабыс саҥа клип эһиэхэ анаан. Көрсүөххэ диэри. Дьүкэбил уотунан күндэрэн, Дьиримни умайда харыйам, Мөһүрэ толбонун түһэрэн, Мичэрди күлүмнүү сандарда, Дьол үөрүү сыдьаайар кэмигэр, Доҕорум ситиһэн турукка, Тымныыны билиммэт тапталбыт, Тылларын сипсийэн этиэххэ, Саҥа дьыл кэллэ, Дьол таптал кэһиилэ, Саҥа сыл үүннэ, Ситиһии аргыстаах, Саҥа дьыл кэллэ, Дьол таптал кэһиилэ, Саҥа сыл үүннэ, Ситиһии аргыстаах. Сүһүнэн от сулус быгар, Саҥа дьыл кэлэрин көрсүөххэ, Саргылаах бу күндү түгэҥҥэ, Саҥалыы дьолбутун түстүөххэ. Эргийии, эргийии харыйам, Эрэли бар дьоҥҥо бэлэхтиир. Дьүрүһүй дьиктилээх музыкам, Саҥа сыл, саҥа дьол туһугар, Саҥа дьыл кэллэ. Дьол таптал кэһиилэ, Саҥа сыл үүннэ. Ситиһии аргыстаах, Саҥа дьыл кэллэ. Дьол таптал кэһиилэ, Саҥа сыл үүннэ. Ситиһии аргыстаах. Саҥа дьыл кэллэ, дьол таптал кэһиилээх, Саҥа сыл үүннэ, ситиһии аргыстаах, Саҥа дьыл кэллэ, дьол таптал кэһиилээх, Саҥа сыл үүннэ, ситиһии аргыстаах, Саҥа дьыл кэллэ, дьол таптал кэһиилээх, Саҥа сыл үүннэ, ситиһии аргыстаах, Саҥа дьыл кэллэ. Саҥа сыл Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан. Военный комиссариат Республики Саха-Якутия призывает на военную службу. С 1 октября по 31 декабря 2020 года проходит осенний призыв на военную службу в Вооруженные силы Российской Федерации молодых людей в возрасте от 18 до 27 лет. Для прохождения военной службы и для получения отсрочек от призыва на законных основаниях всем гражданам призывного возраста необходимо обратиться в военный комиссариат по месту жительства или по номеру 8 41 12 23 42 31. Сделай правильный шаг к новой жизни. Служи России! Военный комиссариат Якутии напоминает, что уклонение от службы карается по закону. Да, да, я согласна! Новогодние скидки до 60% в ювелирном доме Киерго. Эксклюзивные изделия с бриллиантами только в Киерго. Серебряные игрушки со скидкой 40%. В Респекте скидки на ноутбуки до 30%. Якутск, Ленина, 36. А, видал? Ма, что поесть? Я за продуктами. Иду за продуктами, а сама делайте покупки, не выходя из дома, на сбермаркет.ру. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Ходите в магазин по-новому. В магазине «Унты здесь» большой ассортимент унтов для всей семьи. Женские унты разного фасона, мужские унты, ботинки из меха, кожи и замши, а также обувь для детей. Внимание, акция! Скидки от 3 до 5 тысяч рублей. Наш адрес – улица Рыдзинского, 24, дробь 6, рынок монет Тах. Аам-даам тымныылаах ахсынньы 21 күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги күөх экраҥҥытыгар талааннаах, мындыр толкуйдаах, сатабыллаах дьону сырдатар саха сатаабатаҕа суох таһаарыым. Бу сарсыарда мин ыалдьыттыы кэллим Елизавета Николаевна Кириллинаҕа эһигини кытары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Елизавета Николаевна туһатыт сүбэтиттэн, сонунуттан туох эмэ туһаны билиэххит, иҥэриниэххит дии саныыбын. Кини бу сыллар тухары валеологияны чинчийдэ, дьон доруобуйата тупсарын туһугар элбэҕи үлэлээтэ. Күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үлэлии сылдьар. Елизавета Николаевна дьэ бу киһи доруобуйата доруобай буолуутун төрдө хамсаныы, сөпкө аһааһын дииллэр. Онно эн өссө тугу эбэн этиэҥ этэй? Үтүө күнүнэн. Итиннэ буоллаҕына киһи эбиэн сөп, холобура биһиги тымныйар, ыалдьар түгэммитигэр айылҕаттан күүс-көмө ылабыт уонна айылҕа үүнээйитинэн, кини биэрбит үүнээйилэринэн сөптүк туһанары сатыахха наада. Уонна билигин буоллаҕына айылҕа саамай уларыйар кэмигэр биһи олоробут. Ону кытта тэҥҥэ уларыйыахха наада, айылҕа уларыйыытынан. Ону биһи түргэнник адаптациялан наадатыттан кини киниттэн кэлэр астары аһыахха наада, главное. Уонна кини отторунан эмтэниэххэ наада. Оччоҕо биһиги айылҕа улахан уларыйыыгын наһаа эмсэҕэлиэхпит суох. Елизавета Николаевна, бу сарсыарда биһиги дьэ бу көрөөччүлэрбитигэр анаан эмтээх оттору уонна бу үүнээйилэри кэпсээри олоробут. Саас сааһыттан саҕалааммытча хаҕалыахха. Холобур, бу лабыкта киһи доруобуйатыгар туохха туһалааҕый уонна маны хайдах сөптөөхтүк биһиги туһаныахтаахпытый? Бу үүнэ лабыкта олох былыргы эмчит, былыргы былыргы холобура ким паралсия сиҥи саҕаттан уже эмкэ туттуллар. Ол курдук холобура иһииннигитиэр турар бу Уснея диэн, Уснея диэн маска үүнэр лабыкта. Кини Европ, Уснея 300 көрүннээх. Холобура бу хара барбаатым, бу буоллаҕына Уснея сырдыга. Итинник хаста 300 устука көрүҥү көрүҥ баар эбит айылҕаҕа. Уонна ол Европаҕа бу наһаа убаастанар сибэкки. үүнээйи эмп быһыытынан. Кинини уола үгүс ыарыыга тутталлар эбит. Холобура мин сэргээбитим диэн кини зобка көмөлөрү эбит. Көмөлөһөр эбит зобка. Уонна тымныйыыга олох биир очередь зобка, диабетка, уонна буоллаҕына сосудтаргытын ыраастыыр эбит. Биһи сосудтарбытын, сүһүөхтэрбитин, хааммытын ыраастыыр эбит. Уонна главное буоллаҕына иммунитеты наһаа үрдэтэр эбит. Уонна биһи буоллаҕына бу салахайдар, то есть лабыкталар буолан дьикти үүнээйи буолалларын олох кыра кылаастан билэбит. Кини буоллаҕына хаста үүнээйиттэн турар, то есть тыынар тыыннаахтан, тэллэйтэн турар, уонна буоллаҕына салахайтан турар, өссө цианобактериялартан турар да. Ити үһүөн холбооннор, холбоһоннор бу биир үүнээйи үүнээйини лабыктаны үөскэппиттэр. Ол иһин састааба киниэнэ олох наһаа дьикти, бээтин курдук. Кини буола ханна да туох да үүммэт сиригэр үүнэр. Кини кэнниттэн дьэ олох саҕаланан барыан сөп. Атын үүнээйилэр үүнүөхтэрин сөп да. Интэриэһинэй үүнээйи. Пионер үүнээйи был олох кыра класстар бары олох кэпси исталарар булу. Та кини буола бу маска үүнэр, уснея, хайаан даҕаны Уонна снея наһаа кырыһыабай буолар. Холоро манна ууну ыстаххына, ардах кэнниттэн просто кружева курдук маннык намылыйан түһэн турар буолар. Маны буоллаҕына бу манна буоллаҕына маска үүнэр. Үүнээйилэргэннэрэ буксе, быһытааччы. Бу баллаана автоза, Пельтигири автоза диэн мин олох кыра эрдэхпиттэн тириһиргир үүнээйим бу. Маны була аҕам боллана ириҥэлээх бааска саба туппутугар ол баас боллаҕына олох түргэн байтык уһан хаалбыта. Биһи онно наһаа ото кэнники бу дьиктиргиибин оччолорго тыртын наадыйбаппын. Оскуола үөрэн арай сир кулгааҕа дии-дии аҕалан маннык эдьиийим ириҥэлээх бааһыгар ол өр ыалдьыбыт эдьиийбэр аҕалан туппутугар боллаан онно сотору буоламмар үтүөрбүт этэһэ. Туппутун эрэйдиибин холобура олох кырабын була биэстэ алталааҕар. Уонна буоллаҕына бу маска үүнэр эмиэ бу эверния көрүҥнэрэ. Ханнык баҕар маска үүнэллэр да эбэтэр Бу балар в основном харыйаҕа үүнэллэр, харыйалаах сиргэ. Бу. Бу особенно бу туохтар уснеялар харыйалаах сиргэ үүнэллэр да. Уонна буоллаҕына бу аллараа турааччылар буоллана туохтар сиргэ үүнэр лабыкталар. Кладония уонна пармелия. Балар буолан эмиэ туһалаахтар. Барыларыгар уснеевай кислота, лихениевай кислота уонна витамин араас көрүҥэ барыта бар. Ол иһин биһи манан төһө баҕарар тымныйыттан, атын да ыарыыттан даже диабет курдук, даже раковай клеткалар үллэһиллиилэрин сайдыытын мөлтөтөр уснеялар, лабыкталар уопсайынан даҕаны. Уонна кинилэртэн ол против рака игин эмп оҥоһуллубут, оҥоһуллан турар. Урук буоллаҕына даже былыр даҕаны сэриигэ олох былыргы славяннар буоллаҕына чүөчэлэр хайыыллар эбит кэргэттэригэр бу лабыктаны уган ыыталлар эбит эйигин көмүскээтин диэн сэриилэһэ барар кэргэннэригэр онтон буоллаҕына бу отеческай сэриигэ буоллаҕына отечественнай сэриигэ буоллаҕына дойду сэриитигэр бу пармелия туга бальзам оҥороллор маас курдук оҥороллор уонна буоллаҕына ол солдаттар маннык анаан илдьэ иһэллэр туохтарыгар чааһына туох цыпкалаахтар дии. Ол аптечкаларын хайаан да баар буолар эбит. Ол интириэһинэйэ ол. Так, өссө буоллаҕына кинини билигин буоллаҕына уже били саха сатаабата диэбиккэ дылы. Манан кэмпиэт кытта оҥороллор. Маны оргутаҕын, бастаан саахар кутаҕын, Оттон лабыкта, саахар лабыкта. Уонна буоллаҕына кыратык тэптэрин ылаан, оччо сироп курдук буолар, ууллаҕас. Ити саахар кэмпиэт баар буолааччы петушоктар иҥин. Да оннук курдук оҥороллор. Уонна оҕоҕо бу тымныйбыт оҕоҕо ону эмтэриэххэ сөп. Сөп. Только мин ити сороҕор истэбин ээ лабыктаны тыаҕа сылдьаҥҥын лабыктата сиэн диэн. Ол оннук сатаммат. Тоҕо диэтэргин лабыкта буоллаҕына дьааттаах лабыкталар бааллар күүстээх дьааттаах вольчия холобура бөрө ото диэн бөрө лабыктата диэн ол буоллаҕына урук бөрөнү бултуурга былыргылар тутталлар эбит ол оннугу киһи алҕас сиэн кэбиһэн сөп ол буоллана аны таптаабытын курдук туох маска үүнэр уонна сиргэ эмэ үүнэн син эбит мин урук наар маска үүнэрэ буолу диир этим Онтуем оказывается сиргэ эмиэ үүнэр эбит. Елизавета Николаевна бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар мин тэллэйгэ аллергиялаахпын гынан баран бу лабыктаны иһиирим көҥүллэнэр дуо диэн ыйыталлар. То лабыктаны булланы сиэһин диэн буолбаттаах отвар оҥостон иһиэххэ сөп. Бастаан кыратык иһэбит Эбэтэр олох куттанар наһаа аллергиялар буоллаххына, бу манан илин тугар аҕалан манык дисканы ваттын дисканан ылаҥҥын ол уугун манык сотон көрүөҕүн. Ол сотоҕо тохо боллаана холобура кытарбат игин боллаан сүрбэччэ мүнүүтэ чаас аҥары кэтэһэн баран кытарбат боллаана кыра кыралаан иһиэххэ сөп бастаан үөрэтэ. Кырдьык, конечно, кини наһаа аллергичнай. Ол иһин мэнэ сылдьан кинини сииһирдьибэт паайыта хаһан даҕаны. Уонна бу үүнээйини баастыахха наада, кини буоллаҕына бу холбор олох кырдьаҕас, миннээн бытаан кырдьаҕас үүнээйи турар. Кини сылга куһаҕаны туох буоллаан биир миллиметр улаатыан сөп, это үчүгэй сиктээх сылыйын балла үс миллиметр улаатар баара суоҕа. Бытааннык эбитти. Ол эрээри туохха ити Европа тиэки даже 15 метрэлээх ус диэни булбуттар дии. Наһаа ол хас сыл үүммүтэ буолуой да суоттаан таһаарыахха эбитэ. Наһаа ынырык Сиэпчэрем лабыкта туһунан дьиҥинэн кэпсээтэххэ олус элбэх. Маны бааска кытта бытартан кутуохха сөп. Бу бу таба сиир тугунан лабыктатынан аска да куталлар да. Аха. Бурдук тоҥостоллор, килиэпкэ кытта буккуйаллар. Елизавета Николаевна, бу эссе биир көрөөччүбүт ыйытар, бу сорохтор лабыктаны радиациялаах дииллэр, ону эн туох тиһанныгыный дииллэр? Радиацияны кини хомуйар. Аха. Кини хомуйар. Но бу буоллаана лабыктан буоллаана. Наха радиациялаах үүммэт. Тоҕо кини ыраас сиргэ ыраас сылгыннаах сиргэ үүнэр. Ол иһин бу кинини кинини индикатор оҥостоллор. Салгын ыраас буоллаҕына кини бу дьэ бу лабыкта үчүгэйдик үүнэр эбит. Холобура куорат игин аттыгар баар мастарга олохсуохтара. Мин холобура Чочур Мырааҥҥа студеннарбын кытта иһиллэн көрөбүн. Онон дьаха ыгылдьыбыт мастар биһэннэр Чочур Мыраан мастара. Ону олох лабыктаны булбаккын. Сеп, аны бу шампиньону кэпсиэххэ. Так, бу шампиньон була дьигинэн олох боростуой баҕай тэллэй, олох мин аахайбат этим. Оказывается, бу кэнники билсибитим, олох киһи убаастыыр тэллэйэбит бу шампиньону. Мин маны буола Европа хаджаҥмын кляри сиэммин наһаа тохтаабытым, сөбүлээбитим. Манна кэлэммин буола оҥостоммун, ол кляр кляри оҥостоммун сиэтим. Просто үчүгэй. Оттон эрэ интириһэргээммин баһатыртаата буламмын аахтым, анаан хасыһаммын. Ону буоллаҕына бу олох туох кылаат эбит бирээмэ. Кини буоллаҕына үгүс ыарыыттан көмүскүүр эбит ээ. Наһаа дьиэбэ дии мин олох боростуой дии ханыыр этим. Углевод игин китин игин диэбит көрдө. Онтуом оказывается манна витамин барыта баар эбит. Элеменнэр, микроэлеменнэр бары бааллар. Холобура буоллаҕына витамиҥҥа буоллаҕына В витамин хас да көрүҥэ баар. В диэнтэн В биэскэ дылы уонна тоҕус В эмиэ баар эбит. Уонна буоллаҕына манна молибден игин барыта баар. Микроэлеменнэр да молибден игин барыта баар эбит. Так, аны туран буоллаҕына бу Зобка эмиэ үчүгэй эбит. Зобка. Бу маны эргитэн ылаҕыт. Наһаа маннык күскэ туппаккыт бэйэтэ арахсан кэлэр. Та молибден баар, микроэлеменнэр барыта бааллар. Уонна өссө буоллаҕына кини зобка үчүгэй диэтим ити билигин. Уонна сахарный диабетка олох үчүгэй. Уонна сахарный диабетка бу лабыкта эмиэ ынырык үчүгэй. Саахарын намтатар, сааханы намтатар. Ону хайдах туттуохтаахпытый? Бу була иммунитеты буоллаана эмиэ ынырык поддержкалыыр эбит. Аны pH средата буоллаана киниэнэ щелочной оҥорор эбит. Онон олох мин убаастыыбын бу үүнээйит. Убаастаатым. Өссө наһаа элбэх туохтаах атын туох кислоталардаах кини манна. Маны буоллаан хайдах сииргэ, маны буоллаана туох Англияҕа, Францияҕа, сиикэйди иһиллэр. Аха, бу сиикэйди иһиллэргэ бутерброд үрдүгэр гуран сииллэр. Бутерброд үрдүгэр. Ону буоллар биһи буһарабыт дии. Буһаран сиибит наар. Холобура боростуой ыһаарыны кытта мин наар буһарамын. Жаркойга иҥин быраҕын. Маны бэйэтин олох сиэбэппинэ. Жаркойга эрэ туттуохха сөп. Онтуйбут полону клярда оҥоруохха сөп. Маны фарштыахха да сөп. Бу улахан шампионнар бар буолаллар дии. Аны фарстаан эмиэ сиэххэ сөп. Но саамай туһалаах сиикэйдии сиэһин. Оттон сиикэйдии сиэһин туохха уоссанан рекомендациялыыллар тугу барытын холобура сиикэйдии сиэн диэн. Аха. Тоҕо диэтэргин оказывается онно клетка структуратын өйдүөххэ кыра кылааһы онно буоллаҕына уонна онус кылаас, он биирис кылаас, то есть онно буоллаҕына туох диэн баар дии клетка структуратыгар лизосома диэн структура бар органоид, то есть органоид быкайкаан ол буолан лизосома буоллаҕына хайыыр эбитий туох баар куһаҕаҥҥын ити туохтары расщепляйдыыр суох гынар дьааты ядовитый токсиннары иҥин суох гынар эбит ол иһин буоллаҕына предлагайдыыллар эбит сиикэйи аһаһаан сиикэйдээ овощи сиикэй сиикэй оннук маннык астары ити биһи сиибит дии оннук сиэниллиэхтээхпит оччоҕуна дьэ мунчапы кырдьык үрдүүр эбит уонна кырдьык даҕаны туохтуур эбит көмүскэнэр күүспүт өссө төгүл улаатар. Холобура, биһи айылҕа сылдьабыт тыынар тыыннаах барыта туохта энергетикалаах, үүнээйилэр энергетикалаахтар, бука бары хардары таары бэйэ-бэйэбитин кытта маннык стыкуемся, аалсыһар буоллахпыт дии. Ол кэмҥэ бука бары зарядтарбытынан, электроннарбытынан атастаһар эбиппит. Бэйэбит да билбэккэ. Ол иһин айылҕа сырыттаҕа ки сэниэлэнэн кэлэр дии. Сэниэлэнэн, үөрэн, аххан, саҥаран иҥэрэн кэлэҕин. Уонна бу маны дьиктиргиэххит тоҕо манна аҕалла диэн. Так, мин эмиэ бу саҥа арыйым. Аха, наһаа сөхтүм эһэ. Арай биирдэ ити ким Саркисяннар Мама уонна уол, ийэ уонна уол кинигэтин аахтым профессордар иккиэн. Олор буоллаан экологическое здоровье диэн кинигэлээхтэр, экологическая медицина диэн кинигэлээхтэр кинигэтигэр буоллаана арай бу туох морковь буоллаҕына туос киһи среда щелочной эбит киһи паас среданы щелочной оҥорор эбит кини кинилэр нолунан билетиллэр эбит условный знак биһи була паас сэттэ аҕыс аҕыс икки иҥин диибит дии онно була түөрт ноль турар онтон цитрусовайдарга үс ноль турар Аха, ол ата саамай күүстээхтэр бу. Аха, бу щелочной среданы үчүгэйдик оҥорооччулар балар бааллар. Уонна буоллаана бу олох сөбүлээбэт аһым эмиэ оҕурсу. Антыым эмиэ мамам то есть ийэм наһаа сөбүлээн сиир аһа этэ. Үөһэ гөрүйдэр эрэ дьиэтээччи. Оҕурсута тылаан аҕалын диирнаар. Оны бин ата оҕурсуну сиэн туох туһалаай. Онтуем оказывается ол тугун үөһүн олох үчүгэй оҥорор эбит. Тоҕо диэтэргин маны пастридата эмиэ наһаа күүстээх эбит. Эмиэ түөрт ноль эбитэр буоллана тоҕус аҕыс тоҕус индиэххэ сөп. Уонна помидор эмиэ. Мин олох бу балары ахайбат этим. Чэ помидоры сиэччибин сөбүлээн. Оттон бу моркову, бу маны, бу шампиньону игин олох бу астредаҕа наһаа улаханнык дьайбата булу дии саныыр эбитим. Саамай күүстээхтэр эбит. Даже ити лимонтан иин кытта күүстээхтэр. Ол иһин элбэхтик манныгы сиэн баалыста. Елизавета Николаевна бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Уснея лабыктатын атыылыыр доо дииллэр. Сиэним зоптаах диэн ыйыталлар. Онно тинне туох дии? Бу буоллаҕына Уснея олох аҕыйах. Аха. Бу миэхэ оҕолорум ыыталлар. Бэйэм кыһын үргээбэппин. Уонна зобка булбут шампиньон эмиэ үчүгэй. Мин манныгы билигин уснияны атыылаабаппын. Атыынан биэриэххэ. Өссө биир көрөөччүбүт ыйытар, мин саахарынай диабеттаахпын, онуоха бу шампиньонан хайдах иэхтээхпиний диэн ыйытар. Шампиньону ити ыһаарылаан оттон кыра оҕусты халагытан баран сиэххэ сөп. Онноор ити сиикэйди иһиллэр диэтимне. Биир саха кыыһа Франция олорор кыыс шампиньон буһаран иппит бырааһынньыкка туохтарыа тэлтэтигэр. Ол анда иппитигэр була соһуйан өлө сыспыттар шампиньону буһарар эбит диэннэ. Аны оказывается кинилэр сиикэйди иһиллэр бутерброд оҥостон. Уонна бу үүнээйилэр иһиэххэ эмиэ көмөлөһүөхтээхтэр. Дьиэҕитир була элбэх үүнээйи баар буоллаҕына кини эмиэ зарядтарын биэрэр. Аха, ол зарядтарын биэрэн эһиэхэ күүс-көмө буолар, иммунитеккытын үрдэтэр. Дьиэҕэ буоллан особенно маннык кэтит сэбирдэхтээх, аха, овальный сэбирдэхтээх уу үүнээйилэрин игин да олордуохха буна бу фикустар, бу балар хамадарея да, долларовай мастар. Бу балар олордуохха Даже спальня кытта тураллар. Бу мин спальня турар үүнээлэрим итилер холобура. Элиза Николаевна өссө биир остуолбутугар барыахха. Онно өссө элбэх үүнээлэр бааллар дии. Бириэмэбит ыгым, ол гынан баран бүгүн биһиги төһө кыалларынан дьэ барытын кэпсии сатыахпыт. Аха, тон айылҕа уларыйыытыгар сөп түбэһэр бэлтэр тымныйыга сөп түбэһэр үүнээйилэри мунньа сатаабытым уонна иммунитеты үрдэтэр үүнээйилэри. Ол туһунан кэпсиэҕим. Урукку да өттүгэр бұл туһунан биһи кэпсэппиппит. Манна буоллаана аан бастаан саҕалыахпын баҕарабын. Мин саамай убаастыыр үүнээйилэрим эмиэ бухвойдыя, инньэлээх мастар. Сөп, ол инньэлээх мастарга мин саамай убаастырым бу пихта. Бу пихта буоллаҕына араас ыарыыны бартын суохханар. Ити билин эппитим курдук, онтка ыарыыга кытта көмөлөһөр клеткатын улаатарын мөлтөтөр, даже суох гыныан сөп. Уонна уоллаҕына бу пихта ойууругар, уонна кедр ойууругар киирдэххэ, оказывается, кини туох ырааһынан олох туох диэ операционнай хостоон быдаһын ыраас эбит салгына. Наһаа дьиэбэди. Аха, холобура биһи оннук пихта ойуурга эбэтэр кедр ойууругар наһаа үчүгэйдик арай биһи маннык курорт оҕолорбутугар да кырдьаҕастарбытыгар курорт тутарбыт буоллар төһөлөөх элбэх экономияны оҥоруохпут этэй уонна дьоннорго конечно саамай үчүгэй дьэ улахан элбэх махталы ылыа этилэр. Аны министерстволар толкуйдаан кэпсилэһэллэрэ буоллар наһаа был этэ. Бу пихтаны хайдах сохранение гынным диэри, бу мин кинини маннык суоллафааҥҥа суулаан бараммын уурабын, тоҥорон кэбиһэбин. Бу кыра-кыратык бу манна буолла бу элбэҕи укпутум. Торигин бу бүтэһигим маны хас да сыл буолла. Иккис икки сыл иһэбин. Биир киһи биэрбититтэн онтуйбун уура сылдьаммын иһэбин. Бу була бронхитка просто олох көтүппэт. Астымаҕа эмиэ көтүппэт. Даже бу маннык то ингаляция, ингалятор ити симбикортары игин туттар дьоннорго сиретидин туттар дьоннор даже туттубат буолаллар. Ото хайдах көйөрөбүтүй маны? Э маны буоллаана хайыбыт биһи итии бир стакаҥҥа холобура да маннык стакаҥҥа бир кипятогы ылабыт сөп итии ууну уонна онно бу биир лабааны угабын сөп уонна туруора түһэн бараммын кинини иһиэхпин сөп ол эрээри саамай туһалааҕа холобура кини сүүрбэччэ мүнүүтэ тэптэрин ылабыт сүүрбэ мүнүүтэ эдэр мас буолла сүүрбэ мүнүүтэ диэн онтон кырдьаҕас суон лабаа буоллаҕына холобура кинини төрдөн мүнүүтэ кытта рекомендациялыыллар ону буоллар мин бу маннык просто бэйэтин ити уугу буһаран истэхпинэ буоллара амтан олох атын буолар. Онтон сүүрбэ мүнүүтэ тэптэрин ылан бар истэхпинэ эмиэ олох атын буолар амтана. Сеп, терэ билигин атын үүнээйлер битер кирэххэ бириэмэбит арый ыгым. Уонна буоллаҕына туох бу шишкалар бааллар. Урукку өттүгэр мин барыанньа оҥорор этим. Быйыл мин барыанньа оҥорботтум. Ол оннугар бу дьэ арыгыга туохха бу настой оҥорбутум сироп иҥин да. Маннык. Маны була биир чайная ложканы биир стакан ууга кутаҕын уонна оннук чэй курдук иһэҕин. Күҥҥэ үстэ иһиэххэ сөп. Ханнык арыыларга ордугуй? Бу да. Хвойнайдар упсинан барта тымныыга уонна сосудтарга. Сосудтаргын просто растыр, даже инсультаабыт дьоннор просто көмөлөһөллөр. Даже туохтуур эбит. Саҥалара саҥарбат дьоннор саҥарар буолаллар уонна илиилэрэ атахтара хамсаан кэлэр эбит да. Ону олох үчүгэйдик өрүһүөххэ наада грамотно. Уонна уоллааны мин быйыл пыльца хомуйуохпун баҕарбытым, онтугум сатамматта, хойутаан хааллым. Ол иһин буоллаҕына бу мужской шишкалар туохтарын, тобохторун ити хомуйаммын эмиэ бу арыгыга гынным, бу буолла мүөккэ. Пыльца буолбатах только бу. Балар буолла эмиэ тымныйыыга уонна туохха туох баар эти этэппитим курдук зобка иҥҥэ барытыгар туһалаах сосудтарга мына сүһүөххэ туһалаахтар бубалар хвойнайдар сүһүөххэ туһалаахтар Елизавета Николаевна бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар пихта саха сиригэр үүнэр дуо хантан ылыахха сөбүй дииллэр пихта үүнэр саха сиригэр бу барыта саха сирин үүнээйитэ мин атын үүнээйилэринэн дьарыктаммаппын тоҕо диэтэр кинилэр геннэр олох атын Атын дойду гиэнэ үүнээйитэ төһө да багульник холоп буоллун, биһи багульникпытыгар сөп түбэспэт. Гена эмиэ атын. Атын почванан аһатаайды, атын почваттан, атын минерал. Пихта буоллаана Ленскэйгэ үүнэр, Ленскэйгэ элбэх аха. Уонна буоллаана туох Алдан диэки эмиэ кыратык үүнэр эбит. Только Ленскэй диэнин буоллаҕына дьоннор наһаа мэнэх маннык даже саҥа дьыл саҥана атыылыы турар буолаллар эбит дии пихтана мин ону наһаа сүргээбитим уонна өссө сүргээбитим диэн туох дьиктиргээбитим баанньыкка буоллаҕына туох аҕалан веник оҥостон атыылыы сылдьар буолааччылар мин буолла маны олох көмүс курдаһан бүгүн диэн сөп өссө буоллаҕына бу кедровый сланник Кини эмиэ дьайыыта эмиэ иһин биир оннук сосудтаргын, тымыттаргын уонна туоххун даже маннык анорексиялаах буоллаххытын э аха аневризмнаах буоллаххытын бырастыгын аневризмнаах буоллах ол аневризмы кытта суох гыныан сөбүт кыра буоллаҕына сөп ити шишкатын инньэтин барытын уонна просто инньэтин тоноон ылан маннык кырыйан-кырыйан баран заварка оҥостон иһиэххэ сөп эбит наһаа кыра-кыралаан эмиэ Эмиэ күҥҥэ үстэ кыра кырдык наһаа элбэхтик буолбатах. Э онтон бу туох ытары диэн ыйытыахпын баҕарабын. Уонна уох уочаратынан барыахпыт. Бу буоллаҕына миэхэ бу эмиэ туох шишка, сосна шишкалара. Маны буолан мин аһыы олороммун иҥин манна үөрэтэ олорор иҥин буоллахпына маннык аһан кэбиһэбин. Иһи көрөҕүт бу сымала бар. Бысымала буоллаҕына уже итиигэ эбэтэр уу кыратык ыстарабын, оччоҕуна буолар кини сытын таһаар. Фитонцид тоҕо буолар, эмиэ көмөлөһөр син биир. Аха, кини бысымала просто эмиэ Сыалай ыскылаат, эп арааһа барыта бар манна. Ол иһин болла маны биһи ыстыыбыт, сосна гене чөбайтык ыстаатаха маны төп-төкүрүк мушмаҕан буолар, сырдыыр, аха. Ото тиит киэнэ болла жвачка курдук, ол жвачкам боллааны миэнэ хараҥа өҥнөөх буолар. Бу сымаланы олох просто даже бэйэтин маас оҥоруохха сөп да, арыыга уулларан, арыыга үчүгэй баттык ууллар, эт уохтуу холбонор. Аха, уонна онно маас оҥостуохха сөп. Оҕо сөтөллөр буолла маннык түөһүн сотуохха сөп да, түөһүн сотуохха сөп. Так, эн наһак саатын да үөстүнэн истээри. Так, ну кырдьаҕас туга барыта эмтээх да, тыҥыраҕар тиийэ туһаналлар. Ол курдук мин иннигэр бу холобура үөс сытар. Бу уже тааһыран хаалбыт үөс, но син бир кини свойствота сүппэт. Уонна маннык буолар бу кыра оҕус үөс. Суманы үчүгэй булчуттар иһинник наһаа үчүгэйдик ылаллар, хатараллар, ону барытын дьаһаталлар. Хайдах туһанабыт итини? Та кинини буоллаана биһиги мин саамай сөбүлүүрүм туох. Кинини маннык раствор оҥоробун. Просто быкай олох кып-кыраны кыраны да быһах төбөтүгэр ылан барамы ууга кыракый ууга баччыкый ууга холобура мин быытыкай котобун манна маннык гынан сахсыйдахпына уум сразу маннык өҥнөнөр саһархайдыҥ өҥнөнөр амсайын көрдөхпүнэ буоллаҕына аһыы буолар аһыы буолар Ол буоллаҕына кини иммунитеты үрдэтэр. Иммунитеты рост үрдэтэр. Кинини кыра-кыратык иһиэххэ наада да. Уонна сынньана-сынньана иһиэххэ наада. Елизавета Николаевна бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, эйигин хантан булуохпутун сөбүй дииллэр. Мин куоракка барбыт, телефоммун ылыаххытын син. Итини көрдөрүөхтэрэ. Ди. Сеп. Аха, биһиги бириэмэбит ыгым, аха, тиийэн кэллэм. Ангыскы биэригэ эссе даҕаны эйигин сырдатыахпыт. Аха, күндү көрөөччүлэр, доруобай буолуҥ. Ангыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.